Wyth olaf Cwpan Cymru, Y Bala yn erbyn Mynydd y Fflint, ac mae sylwebyd Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available during the match. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, use the red button. Or if you have a TiVo or Sky Q box, go to settings and use the audio selection option. Any problems? Then do contact our viewers hotline. Dechreuodd y daith yng Cwpan Cymru yn ôl y mis Gorffennaf. Ni wedi cael pob math o gemau a goliau ar pob math o geiau. Mae 250 o glybiau wedi mynd amdani a ni lawr i'r wyth ola. Un o'r mwyaf yw'r Bala. A maen nhw'n cwrdd ar clwb lleia sydd ar ôl yn y cwpan. Mynydd y Fflint o'r drydedd haen. Clwb sy'n llawn uchelgais, llawn hyder ac yn llawn chwaraewyr profiadol. Ond cwpan pwy bydd yn llawn pnawn ma. Croeso ato ni Y Bala cyn enillwyr y cwpan yn y rownd derfynol tymor diwetha yn erbyn Mynydd y Fflint yn yr wyth ola am y tro cynta erioed. Tipyn o leoliad, tipyn o benwthnos, tipyn o gwmni da fi hefyd. Siôn Moredydd, gynt o Aberystwyth a Cherfyrddin. Pnawn da Siôn, croeso ato ni. Reit, beth am hon? Mynydd y Fflint. Maen nhw o'r drydedd haen, ond mae yna ond fan hyn achos maen nhw chreuwyr sydd wedi codi'r cwpan, sydd wedi chwarae'n uwch gynghrair Cymru, ond yr un o brif sgorwyr yn hanes Y Bala fan hyn hefyd. Sut mae hynny newid pethau? Wel, ti bron ateb y cwestiwn iddo fi, fy'n onest, achos mae fe'n newid pethau. Y ffaith bod ati chreuwyr fel Rob Hughes, Hayes, sydd dros o 100 o goliau yn uwch gynghrair Cymru, chwaraewyr fel ti'n gweud sydd wedi codi'r cwpan, ond beth sy'n bwysig i fi, y chwaraewyr o amgylch nhw, y ffaith bod nhw falle yn mynd i gorfod codi gêm nhw pnawn yma mwyn cael canlyniad erbyn tîm da yn erbyn Y Bala, sydd ond wedi colli tair gwaith gatre y tymor yma. Ie, ni mewn sefyllfa, allan ni weld y prif glybiau yn uwch gynghrair Cymru yn y pedwar ola. Allan ni hawdd ddigwydd. Y seintiau newydd, wel maen nhw drwodd, dyma ddigwyddodd nithwr yn gyntaf, Siôn. Ond nhw yn Llansawel, bron 1,300 yn gwylio, ac o'n gweld hyn yn ddigwydd ar ddechrau yr ail hanner. Tom Walters yn sgorio i Llansawel. Ie, braf gweld torf, fel ti'n gweud, dros 1,000 o bobl yn cefnogi'r tîm catre. A'r dechreuad perffaith iddyn nhw. Ti'n meddwl, oce, a'i hon yw'r sioc y rownd, ond y seintiau newydd yn dangos safon sydd gyda nhw fewn y garfan, falle yn gallu rhoi bach o hoi ambell i chwaraewyr, yn wedi gyda'r y gemau sydd da nhw yn dod lan, felly fi'n siŵr bod nhw wedi newid un i ddoi o'r chwaraewyr, ond yn dod nôl a dangos y safon sydd gyda nhw. Cwpl o'r gole'n edrych yn debyg hefyd, ni wedi gweld Clark yn sgorio, McManus, Brobl yn cael honna, McManus yn cael hon hefyd, just Llansawel, yn amlwg maen nhw dan bwysau, yn cael trafferth clirio. Ie, ond pintyn erbyn tîm o'r safon sydd gyda'r seintiau newydd, y chwaraewyr sydd gyda nhw yn y garfan. Fe welon ni nhw'n chwarae erbyn Falkirk yn y rownd gynderfennol y cwpan yr Alban. Nhw'n chwarae erbyn tîm arbennig o dda, felly maen nhw ar lefel gwahanol yn uwch gynghrair Cymru yn sicr yn erbyn tîm o'r haen isa. Ie, a maen nhw'n mynd am y quadruple. Maen nhw dal yno. Mae'n siŵr gen i digon amser i drafod hynny yn yr wythnosau nesaf. Dewch i ni glywed nesaf gan reolwr Mynydd y Fflint. Tipyn o her iddyn nhw, maen nhw'n barod amdani. Siôn David i fod yn siarad gyda Aidan Shannon. Aidan, a great occasion for Flint Mountain today, and ultimately you guys have got nothing to lose. How are you going to approach this one today? Yeah, as you said, it's a great achievement just to be involved in the Welsh Cup at this part of the season. So, but we're not just here to take part, we've come here to try and get something out of the game. We're prepared well in the week, and hopefully we can cause an upset if you like. So we'll take the game to them. I've got to say, you've got some great experience in your team. Mike Hayes is the big name that comes to mind. You've got players that have won this cup in the past. How vital is it going to be that you tap into that experience against Bala? Yes, obviously we've picked Mike Hayes' brains all week because he played here for a large number of years, in 6 years, so we've picked into his brains. But we've got some excellent experience in the side. John Danby brings a lot of experience, played at a higher level. But obviously the young lads, it's up to themselves to what an experience for the young lads to come on today in front of the cameras. And as we said, it's a massive achievement for Flint Mountain to be here today. So. This is such a special cup competition. I know as a player you played in a semi-final yourself. Just how much would it mean to a club like Flint Mountain to get through to the next round?
Oh, absolutely massive. You know, myself personally, as you said, I played in the semi-finals, and it was disappointing not to go that one further as a player. But as you said, we've got nothing to lose. But it's 11v11 at the end of the day. It's cup football. My lads will give it everything, and it will be such a huge achievement if we can get to the semi-final. But we're going to enjoy the day, whatever happens, and hopefully we can cause an upset. So. Well, Aidan, look, best of luck. Pob luck. Thank you very much. Cheers. Aidan Shannon fyna. Mae'n gan gan y progs, the broad majestic Shannon. Bydd y majestic ysgeithio rhywbeth fan hyn pnawn ma. Mae dan i sefyllfa, allan ni weld y 4 uchan uwch gynghrair Cymru yn cyrraedd y 4 ola. Seintiau newydd, Cei Conna, Met Caerdydd hefyd, y Bala fan hyn. Yw hwnna'n drieni i glybiau eraill, neu just reality yw e? Wel, gen i weld beth sy'n digwydd pnawn ma'n sicr mae'r seintiau newydd yn y het ar gyfer y rown nesaf, a fi'n siŵr, fel ti'n gweud, falle os ni'n cael y sefyllfa lle mae'r 3 arall yn ymuno nhw, fydde ddim un o'r rheini eisiau cael y seintiau newydd, mae'n sicr. Mynydd y Fflint yn gobeithio stopio hynny wrth gwrs, a bwclen erbyn Cei Conna, gan i weld beth ddigwyddiad Met yn erbyn Bai Colwyn. Goliau Mynydd y Fflint yn y rownd diwetha, felly ni'n gweld Mike Hayes yn taro, bydd e'n amlwg yn bwysig. 10 gwyr oedd y gym. Gym a ynghau y seintiau newydd gyda llawr ag ond bod chi'n drysu, ond Mike Hayes yn amlwg yn bwysig, Sean. Aidan Shannon yn siarad fyna yn gweud bod nhw falle yn pigo mewn i ymenydd ei weld lle allan nhw cael y gorau allan o'r gêm heddi, ond yn sicr Mike Hayes, fel o'n i sôn, dros 100 o golau yn uwch gynghrair Cymru, bach o legend fan hyn yn y Bala, wrth gwrs wedi sgorio dros 40 o golau. Mae fe yn sicr yn mynd i fod yn un o'r chwaraewyr sy'n mynd i fod yn bwysig i Mynydd y Fflint. A ti'n be, pam nath e adel, oedd e'n teimlo bod ddim wedi cael cyfle. Oedd ar y fainc yn aml y Colin Caton, felly pwynt yw brofi hefyd. Mae hwnna'n gyfuniad peryglus weithiau. Ydy, ond dyna beth sy'n digwydd fel chwaraewr. Ti'n dod yn hun, falle ti'n gwario fwy o amser ar y fainc na hoffet ti. A mae pethau'n mynd ar chwal. A mae hwnna jyst yn reality o Pêl-droed a pobl yn dod tuag at diwedd i gyrfan o'n uwch gynghrair Cymru. Na ni, fel dyna, ni bron yna ar ran y gig gyntaf. Amser i ni gael gwyl gêm gynnar i chi fan hyn ar S4C pnawn ma, bethri gynnar, am bach o fwyd ar faes tegid yn dewi y gig gyntaf. Pam ddewn ni nôl wedi'r egl. Dwi eisiau bwyd nawr.
Croes yn ôl at hynny, Pêl-droed byw i chi. Amser cinio, rownd wyth ola Cwpan Cymru, Seintiau drwodd yn barod. Dyma'r ail gêm felly, 2 gêm i ddod yn hwyrach. Bwcle Ceicona, Met Caerdydd yn erbyn Bai Colwyn. Pwy fydd yn y 4 ola? Wel, gen i'r ateb. Pnawn ma, gewch chi sylwebeth fan hyn. Mae yna sylwebeth yn Saesneg hefyd. Dyma nhw'n Saesneg. Mark Jones gyda Chris Venables sydd wedi ennill y cwpan yma gyda'r Bala, a dyma'r tîm sylwebu yn Gymraeg i chi. Chi'n nabod nhw. Sôn ddoi am fuddsoddiad swmpus yn y gynghrair. Uwch Gynghrair Cymru JD, 6 miliwn o bunnoedd, dim gwirionedd i'r Sibrydion, bod y cyfan yn mynd i sylwebu'r sgorio. Yn ein breuddwydion, Dylan Bach, yn ein breuddwydion. Pnawn da i chi a chroeso i faes tegid o'r pwynt sylwebu. Mae goleithaf yn byw yn y Bala. Ydy Dafydd yn byw yn Mynydd y Fflint? Dyna'r cwestiwn sy'n angen i ofyn y Bala yn yr 8 ola am yr 8fed tro mewn 12 tymor a'r ymwelwyr yn yr 8 ola am y tro cynta yn hanes. Clwb sy'n glwb ifanc. Mynydd y Fflint wedi sefydlu yn 2009 yn unig, ond cyn unrhyw chwarae. Mi fydd na funud o ddathliad bywyd John Brian Roberts neu Brai Robs fel oedd yn cael ei adnabod yma yn y Bala, cyn chwaraewr efo'r clwb, ond hefyd yn gefnogwr brwd ac yn rhan o'r sefydliad yma. Ac fe fydd farw Brai Robs yr wythnos diwetha, a mi fydd na ar Cwpan y dyfarnwr funud o gymradwyaeth coffa amdano fo. A be fydde'r rhywun fel Brai Robs yn ei ddeud o glywed bod yna 6 miliwn o bunnau'n dod i goffre clybiau uwch Gynghrair Cymru. Fel mae'r amser wedi newid dros y blynydde. A mi edrychwn ni ymlaen at y datblygiad hwnnw yn hanes y cynghrair yma. Yn y cyfamser, gan edrych ymlaen at heddiw, wel, mae yna 2 newid yn Hym y Bala, efo Shannon a Mendes wedi cael eu hanafu. Mae Wall ac Abadaki yn dod mewn, ac falle nad ydy tîm Mynydd y Fflint mor gyfarwydd, ond mae enwau John Danby, Aaron Simpson, Rob Hughes a Mike Hayes yn gyfarwydd iawn. Ac dyna'r profiad sy'n allweddol. Ia'r Bala efo 4 yn y cefn, ond y profiad mawr, Burke a Geiron Edwards, y ddau nhw wedi ennill Cwpan Cymru mwy nag unwaith. Arsan a Abdaki. Nhw fydd yn lledu'r chwarae a wog yn y fo rhyw rob a chryd, ond mae rhai fo'n neud bethau ddigwydd i bwydo'r belin i wel. Hefyd profiad yn fan hyn, Simpson, asgwn cefn cryf o Hughes a Hayes. Trades trwy canol wedi cael ei adeiladu mewn lot o egni o'i gwmpas nhw Holt a Elams yn ganol cae. Ond sgons a rwffer nhw wedi pobl bwysig i gael hynny'n i lawr yr esgyll. 5 gwaith mae'r dyn yma wedi cyrraedd Cwpan Cymru. Digon o brofiad a mae angen hynny prawn. Ella bod y coesau yn gyda dim mwy o mi o bob dim yn ei benno. Ia, dyn nhw wedi cyrraedd unwaith efo Ceicona a Rob Hughes, a na ddeud un peth. Os dwi ar i ora, a mae rhai fod ar i ora, i Mynydd y Fflint gyda hon. Os na sioc anferth i fod yn 8 ola Cwpan Cymru. A sioc fydde hi.
Petai'r tîm mewn glas gole yn mynd â hi. Rob Hughes yn chwilio am Hayes. Dyna'r ddau ddyn. Mae gobeithio Mynydd y Fflint yn pwyso'n drom arnyn nhw. Wel, gweld y tategan sydd yma Rob Hughes. Os iddo ffeindio'r pocedi bach, mae'n dderbyn y bel mewn ar yr hanner troiad na. Mi dylai fo wneud y well. Mae'r bel yn un sal gan y fod, sa'n pwysau yna fo, pwysa'r bel. Y dyfarnwr, Richard Wright o Wrexham, mae o di dyfarnu yn yr ardal yma'n barod tymor yma, yn Llanuwchlyn, a mae o'n DJ yn ei amser hamdden. Wrth i'r bel fynd fewn tuag at Arsan. Mae'n meid yn dda iawn i gael ei ar draws, ond cyffyrddiad cynnar i John Danby, y golwr 20 oed, cofiwch, profiadol. Sean Meredith, sut? Be, sôn am profiadol? Sôn am DJ. Right, okay. Na, meddwl sut fyddech chi fel Mynydd y Fflint yn paratoi? Hynny yw, dim byd i golli, neu da chi'n fwy cyfrifol na hynny? Na, yn sicr fydden nhw ddim eisiau ildion gynnar yn y gêm yn enwedig i'r tîm o safon fel y Bala. Felly, sefyll yn y gêm mor hir o'n y galler, falle trio cael nhw ar y counter fel petai, ond yn sicr ddim taflu popeth am y 10 cwarter awr, 20 munud cyntaf. Bel hir, a fydd Danby yn cadw llygad ar honna. A dyma ni, Aidan Shannon, gynt o derwyddon cefn, y Trallwng, Ceicona, Porthmadog. Hayes a rhyw hongiad o gwmpas y cwrt na, fod i'r targed bob tro. Mi fydd o'n gweithio'n galed, sa ddim am heieth am hynny. Ac Colin Caton yn rhyfeddol yn agosau at ei 8 canfed gêm fel rheolwr dros y Bala. A fel oedd Sean awgrymu welcome, pidio torri'ch calon ac ildion gynnar, mae'n siŵr dim neges yn de. Ia, gwrdd mae'n gymaint o hype di bod ystod yr wythnos, sut ti'n delio fo'r achlysur di byd mawr i chwaraewyr Mynydd y Fflint. Mae'n ffeinal cofia iddyn nhw heddiw yn yr 8 ola yma. Gwylliad bach gan Elams. Ac Lloyd Elams, un o chwaraewyr mwyaf profiadol yr ymwelwyr. A Badaki mewn. Tuag at Edwards. A Badaki unwaith eto at Wall. Honna di cael ei anelu at Newell. Allan â hi gan Hewitt, y capten. Ac yn ei sgidiau oren. Arsan. Nid yma'r tro cyntaf. Pêl sy'n gwahodd. Ond mae Hughes yn mynd eto. Ac oedd sylw Solomon Davies arno fo'n ddigon. Bachiad bach eto. Ia, Ciaran Smith cael ei faglu, Nick, oherwydd mae'n chwarae yn y cefn dyddiau yma. Da ni'n gwybod fe'n troed, digon o brofiad, fos gwrdd oedd y gol ma'n ebyn y Seintiau Newydd yn Cwpan Cymru. Ond, ei, edrycha, mae'n medru symud o'r, mae'n gweld y cae o'i flaen, ond mae'n gweld y chwaraewyr i gyd. Unwaith mae'n cael y bel, mae'n symud i fewn i gael cae. Digon cyffyrddus i wneud hynny i fewn i safle gora. Fel da ni wedi weld o'n chwarae dros flynyddoedd. Holt, hirwalltog, ildiodd y gic. Ac 6 gêm dros Gastell Nedd yn yr uwch gynghrair iddo fo yn ei yrfa. Mae hwnna'n bel mewn. Allan eto gan Hewitt. Ac yn ara bach, ydych chi'n gweld y Bala'n dechrau cael gafel yn y gêm? Wel, bach yn gynnar i weid hynny, ond yn sicr rhan meddiant a y ffaith bod nhw'n chwarae falle bach yn hanner Mynydd y Fflint ar yn y bryd. Ti'n disgwyl hwnnw, nhw yw'r tîm carter diwedd y dydd, felly nhw sy'n goffa mynd ar gêm tuag at Mynydd y Fflint fel petai. A fel o'n i'n gweud, falle bod nhw'n digon hapus bod nhw'n neud hynny. Yn edrych am y gwagle tu ôl. Fel dyn ni wedi gweld yr achysur lle nath Rob Hughes just ffili ffindo i partner y Hayes. Cofio Aidan Shannon wedi newid i system heddiw. Mae wedi mynd 5 yn y cefn, neu pan maen nhw'n amddiffyn i hynny, 3 amddiffyn o'r canol. Felly maen nhw'n mynd i dderbyn, hei, da ni mynd i fod hapus i ildio, ond cadw y siap ac y system yn ei le. Pêl Hewitt yn hongian, a mae Hayes yn brwydro amdani, ac oedd hi'n bwysig bod Solomon Davies yn aros yn gryf anna, a mi nath o. A ni siarad o Mike Hayes cyn y gêm, ac oedd o'n deud oedd o'n edrych ymlaen i ni gymaint dim nyrfa iddo fo wrth gwrs o'r profiad. A 18 o goliau bob gystadleuaeth tymor hyn.
Yn ei oed o, edrych yn siarp, mae'n edrych yn ffit. A'r capten sy'n paratoi hyrddio tuag ato fo. Mae Hewitt wedi bod yn amlwg yn amddiffynol yn barod. Dyma'i gyfle fo i ddefnyddio un o arfe cydnabyddiedig y tîm. A mae hon olbeniad ar gafodd Smith i guro fanna, yndo? Ie. Ac mae Aidan Shannon yn gwybod bod honno yn agos. Ond sut os a neb yn dod... Lle mae Rwffer? Dwi'n edrych am Tom Rwffer yn dod i fewn ar y postyn bella. Mae Mike Hayes yn mynd i fewn i byd bach neu gynnar, ond mae rhaid i Tom Rwffer weld, neu rhagweld, y bel yna'n dod ar draws. Faint o beli sy'n mynd teipio'r postyn bella, a neb yna jyst efo dasg syml i ti fewn. Wel, o'n i yn seintiau newydd ysgwrdd 2 gol o'r postyn bella neithiwr. White. Solomon Davies yn ddeallus di canfod y lle. Bêl tuag Newell. O, pwysyn o, yn hawdd ydi Arsan. Ac am ddiffyn gwael, croesiad da. Ond y tu hwnt i Newell, ie, a mae gan Danby hawl i gwyno. Oedd hi ry hawdd i Arsan. Ac mae'r Bala di cael y cychwyn. Oedd Mynydd y Fflint am i osgoi. Y Bala 1, Mynydd y Fflint dim. Ie, allodd y gol yn y rownd wyth i'r Bala i byd bach gwell na hon, ond ei, di o'n i'm yn bad chweith. Mae'n rheoli hi'n berffaith. Oce, disgwyl fan hyn, dwi'n edrych ar y trin y cem, maen nhw'n mynd ar draws. Lle mae Rwffer ochr yma? Ydy o'n cadw llygad ar nac di. Arsan yn dod i fewn ar ei ochr ddallo. Mae'r bêl yn teithio 40 llath ar draws y cae. Di'n dyn o troi i gorff. Arsan, amseru'r ediad yn berffaith. Cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Cadw i lygad dan ni, techneg campus i basio'i efo ochr i droed i fewn. Ia, pa mor greir hon yw'r gêm ar ryw eto. Rwffer, fel o ti'n gweithio, fe wedi gweld yr hediad. Allai rhoi Mynydd y Fflint un i fyny, ond nawr ddim yn neud ei orau yn amddiffynol. A'r Bala, mae'n rhaid i weid, y safon gyda nhw chwarae nhw i benni i'n gelfod. Ie. Mae rhaid chi fod yn well na hynny'n amddiffynol yn does i ddoi gobaith, a mae o'n gwybod hynny, mae o'n siomedig. Mae'n anodd ydi fod yn reolwr ar ochr y cae, di mynd trwy bob dim yn ymarfer 2 waith wrth yma, a mae Rwffer gadael oedd i fewn ar yr ochr dall. Ti'n bod just siap i gorffod, ond just hynna ydi o mwy na ddim byd arall. Ac oedd gynnu fo'n gobaith wedyn, na gwyth? Na gwyth. Unwaith ochr anghywir, mae Arsan yn mynd, o, gael fynd ffwrdd neu ffwrdd. Do'n mynd i weld o. Ti'n efo sôn tor at ysgol, ydych chi'n gweld hyn? Hughes. Ac mi fydd Hughes, mae un peth yn sicr yn benderfynol. A mae'r ffaith bod o a Hayes yn hym ar ymwelwyr wastad yn biolygu bod na obaith. Mae gyda nhw'r gallu i newid gêm. Newell yn mynd amdani hi, mae yna wynt cry yma, mae rhaid pwysleisio hynny yn chwirlio gwmpas y lle yma. Smith. A difyr gweld Smith a Hayes, 2 o chwaraewyr mwyaf profiadol yn erbyn ei gilydd yn y cefna. Chydig bach yn fler fanna gan Solomon Davies colli'r meddiant. Harrison i chlirio hi. White. A mater nawr o gymeriad ydy hi Mynydd y Fflint. Sut maen nhw'n mynd i ymateb ar ôl ilgio'r gol gynnar na. Pas wael. Syth lawr corn gwddw sgons. A mi ddoth Solomon Davies o leia i wneud yn iawn am i bas wael. 7 o gapiau dros Santa Lucia gan y bachgen yma. Mae'n gyflym i stôl dy ras na fanna wan. Cyrraedd y bel. Sydyn iawn. Ia. Mi fydd o'n weddol bles dybiau i efo mateb neu Mynydd y Fflint. A cyfle arall i Hewitt i hyrddio hon i mewn. Ffôn yma Solomon Davies yn ei chlirio hi. Hewitt eto. A mae hwnna braidd yn ddigyfeiriad. Ac Absalom pwy all anghofio i gol o yn y rownd diwetha. O'i gwrdd Cosby i hun. Rhyfeddol i mewn i gol Cfelau. Ond i nod o, bydd gwneud siŵr bod am Pêl yn mynd mewn i'w gol o. Ie, mae wedi setlo ma'n balad o 8 llechan lan yn yr gynghrair tymor hyn.
Hynny yw, pan ath Ramsey, mi ath y chwaraewyr oddi yma, mae record amddiffynol y Bala'n dda, a mae hwn yn y prif resymau, dydy. Dda iawn, yr ail ondi y seintiau newydd, de. Ac o bosib bydd o'n cael sylw rheolwr Cymru Ec. A Mark Jones, wrth gwrs, yn rhan o'n tîm sylwebu ni ar y botwm coch y pnawn yma. A da i weld o gyda llaw efo Chris Venables, y bel na braidd yn wyllt, ond i fod yn deg a Brooks. Oedd y cyfeirydd y bel yna yn dangos mor grid i'r gwynt yma. Mae'n chwyrlio. Ond ildio ma nhw. Ia, mae'n angen setlo i byd bach a just credu mwy o hyder yn ei hunan pan mae'n bel efo nhw i basio'i bod i byd bach mwy bwyllog. Ydy, efo'r gwynt, dim yn ei ti'n hawdd, ond mae'n ei fath i'r ddau dîm. Chwer y teg, a Hassel yn dda fanna. Mae un peth o sicr, mae yna ysbryd yn hym Mynydd y Fflint. Mae yna un gêm tymor yma yn erbyn yr Hill, gos nhw beter cerdyn goch mod un gêm. Hassel. Well. Gormod braidd. Ac Abadaki yn cael ei rwystro, gwaith da gan Holt fan hyn dod i'r adwy. Fyny gan y capten Hewitt. Ac oedd Hayes di mynd chydig bach yn gynnar. Ond dyna pan mae'n rhaid iddyn nhw gymryd y bas ychwanegol yn ganol cae i dynnu chwaraewyr Bala i wneud siŵr bod nhw'n trio pwyso ar y bel, wedyn mynd yn hir. Oherwydd dyna pan mae Arsan yn gorfod dod yn gil yn ganol cae. Ddyn a fylcha lawr yr ochr yma efo White hefyd yn gwrthio fyny. Roedd y sgoriodd y bachgen yma, Rob Hughes, 2 gôl yn erbyn Mynydd y Fflint yng Cwpan Cymru tymor diwetha. A hynny y chwarae i Gaernarfon. Ac wrth gwrs yn gynenillydd y cwpan yma yn 2019. A ddiw olwg chydig bach o syndod ar Simpson brofiadol. Am llawer yn honna. Siwr. Ond mae hwn yn mynd i fod yn beryglus. Arsan, troed chwyth, gwynt o'i ochr o. Nid bydd o'n fynd i rwla. Arsan, ie, a ma na wynt tu ôl y gic yma. A mewn â hi. Ac yn Newell gafodd y peniad. Ie, mae'n trigolion i siŵl di dad o sgorio just fel yna, peli fel yna'n dod, ond cael peniad gwell iddi. Mae di just trio rhyw anwesu, just rhyw gyffyrddiad bach. Dwi'n gwybod sydd am niffynwr cael gyffyrddiad hefyd. Ond y sicr, i pi bach mwy arni. Ella mae ar ei ffordd lawr, Son. Mae ar ei ffordd lawr, dwi'n seri hediad y bel i gondw yma. Mae'r ffordd lawr, felly just top i ben gath o iddi. Ti bron gofod rhedeg mewn i hwnna. Ti'n rhaid ti cymeryd y spring fel petai. Oedd e'n sefyll yn codi fel petai. Ti ddim yn cael y richter ti yn fel arfer. O, na waith da iawn gan Scons fanna. Yn clirio honno allan am dafliad. A da chi yn teimlo bod hi'n bwysig iawn nad ydy'r ymwelwyr yn ildio gol arall nawr. Dyn nhw jyst ddim ar yr un meddylwyd nad i ar yr un donfed oherwydd yma na rwan. Nes ti weld i lawr yr ochr chwyth i Mynydd y Fflint. Scons yn chwilio Mike Hayes dod yn fyr tro na yn lle mynd yn hir i lawr y sianel. Ond ydw, jyst penderfyniad anghywir. Ti'n hefyd yn sôn, maen nhw yn chwarae system gwahanol fel o ti'n gweud, Malks. Y ffaith falle bod un i ddoi chwaraewr nhw'n chwarae allan o safle, ti'n bod ti'n chwarae gyda 2 ôl ysgellwr. Mae'n swydd anodd fod yna ôl ysgellwr, achos mae rhaid i ymuno yn yr atac fel tai, ond mae hefyd, fel wylwn ni gyda'r gol, mae rhaid i amddiffyn. Scons yn chwilio am Rob Hughes. Newell, ceisio ei bachu hi. A maen nhw'n benderfynol y sicr yma gan Simpson eto, ac oedd Smith yn hapus i glirio, a mae Mynydd y Fflint yn dal i ddod. Ac oedd hwnna'n wiriad bach gan y profiadol Ross White, 17 o ymddangosiadau dros yr Wrexham yn y Cynghrair Cenedlaethol ganddo fo. Ac yn un o yr hesymau pan fo record amddiffynol y Bala cystal y tymor yma. I fi, eto, mae rhaid i Rwfford fod ar ei gefno fanna, neu pwysau nhw. Sbiwch ar Hayes. Ie, mi orfododd o. Harrison i wneud gwaith amddiffynol fanna, a be oedd ddiddorol,
Ymateb Harrison ar ôl cael y dacl oedd Cai Ddwrn bron iawn mewn dathliad, a mae hwn yn falch o fod nôl. Mae wedi cael ei anafu ers mis Tachwedd, a mae wedi bod yn rhan allweddol o waith y Bala yn y cefn. Mae gen i fo frwydr heddiw, yn ebyn Mike Hayes. Mike Hayes mor gryf efo, mae mor gyflym efo. Pwy sy'n mynd i ennill y frwydr bach yna? Gordel gyntaf gêm. At y postyn gosa, Smith yn ei chlirio hi. Gwaith da gan yr ymwelwyr i sicrhau bod na ddim dod nôl. Gwych gan Hughes, hyfryd gan Hughes. Mewn ar draws y gol, os a neb yno, mi ddyle fod na rhywun yno. Ac yn y diwedd mae'r bêl yn cael ei chlirio gan White, ac oedd hwnnw yn gyfle, ond am waith gan Rob Hughes. Nôl mewn â hi eto, a bron iawn a chara'r raffa. Ond sbiwch ar waith hwn. Nath ni sôn, dechrau gêm. Ti'n mynd gweld hyn llawer nag oes yn uwch gynghrair Cymru, a mae'r dyn yma di chwarae ar y lefel yna. Ond mae o fo fflachia bach o'r lefel ucha di hwnna. Coes, mae draed o mor sydyn ar bêl na draws o allan i'w droi chwydd, lle mae chwaraewyr Mynydd y Fflint. Unwaith eto, Sean, fel welson ni yn gyntaf y Bala, neb ar y postyn cefn yn dod mewn, ynddo? Na, dyle Hayes falle wedi gwneud yn well. Edrych am y flic na nath i roed un y cornel pella, ond Rob Hughes, o'n i'n meddwl bod e'n mynd lawr i dwll fyna, wedi cael ei gornelu, ond am sgil, jyst i ddod â hynny'n allan, y croesiau tu allan i drod a Mike of Hayes ar y postyn cyntaf, methu cael y cyffyrddiad. Dwi heb di gweld sgil fel at ymor hyn yn yr uwch gynghrair. Rob Hughes yn dangos i ni be mae o'n medru wneud, ond neb ar ddiwedd y gwaith da yna. Hassel, sy'n cael ei nabod fel taclwr cydnerth a deud y lleia yng nghanol cae Mynydd y Fflint. Neu dyma'r tro cyntaf, yn ildio cic. A mae'n gêm cwpan fywiog, mae hynny'n sicr. Y gêm ond eich atgoffa chi, yr ymwelwyr yn chwarae yn y drydedd haen, y tîm isaf sydd wedi cyrraedd mor bell a hyn. Yn y munud adweithio yma, os gydw'r dyn yma ar y bêl, Rob Hughes, mae mor bwysig i dylanwad y gêm, ac yn y 2-3 munud pan maen nhw wedi cael y bêl i mewn ddefo, mae pethau wedi dechrau codi i Mynydd y Fflint. Elams. Smith, yma captain y Bala, yn brysur yn y cefn, a mae hynny'n deud rhywbeth am chwarae Mynydd y Fflint, a Elams eto. Ysbiwch ar y meddiant. A mae Malcolm a Sean yn ysgwyd i pennau. Chydig bach o syndod, ond mae'n dangos bod yna brwydr yn nhw, Malcolm. Does am cwestiwn am hynny. Ac o'n i'n mor falch ffordd maen nhw wedi bod yn styfnig efo'i system dal i fod oherwydd y gol. Sa'n nawdd pen lawr di fi bach, ond na. Dal yn credu, dal yn gwybod, maen nhw dal yn y gêm yma. Pwy oedd yn dod i mewn, unwaith eto oedd Arsa. A da ni wedi gweld tra mae'r hyn yn barod o faint o chwaraewyr sydd wedi sgorio i Mynydd y Fflint. A un o pethau gyno Bala broblam efo ydi sgorio goliau mae gyda nhw un pwysig iawn heddiw. A mae'n gystadlu am bob un pêl yng nghanol y cae na. Gwaith da iawn gan Holt. All Holt hollti'r amddiffyn na. Cael ei gael lawr yn sydyn, gwaith da amddiffynol gan Ross White unwaith eto. Ti sôn am, mae'n Cwpan Cymru, Nick, ac eich geith y chwaraewyr yma ddim cyfle eto, felly mae yna awns mwy o fynd yn ei chwarae nhw, mwy o agwedd penderfynol. Elams, methu cweit ei charafu. Edwards. Arson oedd yn gwneud y gwaith da, tacl dda ar Edwards. A mae'r bêl gan Hassel, a mae Hassel di'n rhoi allan i Scons, a mae Scons yn dal ymlaen a'i rediad na te. Diolch yn y cwrt, be all Hayes wneud? Scons, mae wedi
gwaith da efo'i gorff, gafodd o'n gafel ar yr ergyd. Licio'r chwarae, licio'r syniad. Just y penderfyniad anghywir, de. Hayes, da ni'n eisiau gweld o allan yr esgyll o fo gath i allan na wedyn i tyn ôl i sgons. Sgil bach da, gadw i'r dag trwy goesa fo, ond cic osan. Rydych am ydi atho defnyddio i gyd i fynd i fanna. Cael y bel yn o fan hyn, cael y cyfle i gymryd yr ergyd ar. Ddigon o le iddo fo'n neud. Sgons eto, Hughes yn disgyn, nawr ti'n gan Holt. Ac yna glosed ar Hughes. Ac mae o'n mwynhau hun, da chi'n teimlo bod o'n mwynhau hun. Braidd yn or-awyddus fanna. A mae'r dyfarnwr yn dweud, y bai di oedd o. Ti gymrodd y gic ar weithiau brotest, yma Solomon Davies. A chyfle Cwyn Hughes wrth gwrs, oedd na'n dod na ddecllath yng Nghyfar chwaraewr geodd y bel lawr. Smith, William Newell. Eiron a Rob Hughes yn ei chanol i fanna. Dain yn nhw'n tynnu crysau gilydd. Robs yn golli ben chydig fyna, achos oedd e ddim yn hapus y ffaith oedd eisiau cymeryd yn gynnar, yn gwybod beth oedd e'n neud, falle cael rhywun yn y llyfr yn gynnar yn y gêm. Ddim yn gweithio gyda'r dyfarnwr, wrth gwrs, a wedyn fe Eiron, jyst yn sgwaro lan am ychydig. Sgons at Holt. A chwarae teg yr ymwelwyr, maen nhw yn y gêm a dim amheuaeth am hynny, maen nhw wedi cael y gorau. Fyddech chi'n deud o'r 5-6 munud diwetha yma. A closed ar Smith, unwaith eto ar Sgons. A mae y Sgons yn chwarae'r bach prysur. Wel, fe wedi dod i fewn i'r gêm yma. Mae wedi dweud, oce, dwi'n gael llawer ni allan yma ar y chwith, dwi'n dod ti fewn. I edrych Bydd Y Bala mynd i wneud, a mae o a Rob Hughes yn ffeindio pocedi bach. Kieran Smith yn gwrdd sefyll allan o Isaflen yn amddiffyn yma na. Ond trosedd oedd hi. Ie. A mae'n ddifyr dilyn gyrfa Kieran Smith. Mae wedi cael ei symud fel mae Erbyn o datblygu o un safle i'r llall. Nawr te. Absalom. Un o'r golwyr gorau. Hughes! Pam ddim? Ie, pam ddim. Yn union beth oedd e'n mynd i wneud. Falle, oedd e'n bell allan, yn erbyn y gwynt i chydig, fi'n gwybod yn dod yn letraws y gwynt, ond mae'n teimlo tipyn o ergyd i curo Absalom yn y gol, ond ie, pam ddim. Ti'n mynd i gweld rheina rhai weithiau jyst yn dipor y funud diwetha, a ddim yn creu lot o broblem i Absalom yn y gol. Wel, mae wedi cael 11 gol mewn 16 gêm yn Yrfa yng Cwpan Cymru. A mae angen un ganddo fo nawr o safbwynt yr ymwelwyr. Ond mae'n chwarae yn brysur iawn. Y bel at y Ryffer. William Hayes, ddim digon cywir. Edwards. A te, un i Newell i herlu, Danby di gweld. A bygythiad ar Newell di fynd ychydig bach yn gynnar beth yna. Ond cam sefyll oedd. Just methu amser i gwneud yn berffaith. A mae'r dyn yma, John mynd dda yn yr awydd na ddeud hynny, mae'n medru dal o bel i fyny. Llawer o wasanaeth da i fyny iddo fo heddiw. Fyny rwan i Newell. Ond am bel o straffus braidd yn doedd. Ond chwarae teg, mae Sgons a mae Holt yn ymladd am bopeth, ond nawr te. A Badaki, sy'n bod gymaint yn y gêm. A un ddau o dacl sy'n mynd i mewn rwan wrth y modd. Dyna mae'n gyd amdan. Bach o spais Cwpan Cymru. Dacl dda. Gwych y dacl. Oedd y nesa, ddim yn bad gwaith. Dyna ni mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf. Dim ond yr un gol gan Naim Arsan yn gwahanu'r ddau dîm. O, nawr te, mae rhaid i Hywyd fod yn ofalus. Mae Arsan yn rhyw honni bod o'n mynd fel y dyn ola melyn ydy, a dwi'n meddwl bod y penderfyniad yna'n gywir, ond ydy o'n lwcus, Malcolm? Pan nes i weld ti ddechrau, o'n i'n meddwl bod Arsan i mewn ar gol. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i gael ergyd ar y gol cyn i'r dyn oedd yn gwarchod dod ar draws. Dwi'n meddwl cyn i Hassel neu'r Simpson dod ar draws. Mae o'n dweud mae o'n fewn ar y gol Arsan yn ymateb fo, mae sam o'n gofyn i'n ein wedi dwi'n dweud, ond... A ni weld, oce, ydy Simpson yn mynd i wneud... Na. Ti'n meddwl mae Simpson yn mynd i ddod ar draws i wneud y dacl cyn Arsan gael ergyd ar y gol? Ond mae'r cwestiwn yn sicr yn doedd. Edwards yn cweith yn cael gafel ar honna.
Mae wedi sgorio am 2 dymor ar 15 yn olynol. Ac o'r Arsan yn teimlo y gallai fod i cael ei ail yma heddiw. Nawr te, White, mae hwn yn gallu taflu'n hir. Eifach bwt at Aaron Edwards. Unwaith eto. Mae'r amddiffyn yn dda. Ac mae Hassel, mae Sgons, mae Holt yn chwarae'n arferchog i Mynydd y Fflint. Y bêl mewn i'r cwrdd cosbi bwysig wedi cael ei chlirio ac mae yn. Holt yn cwblhau y clirio. Bêl ar draws at Solomon Davies. Cyfle iddo fo i'r hoeddi mewn. Mae'n edrych am Newell, ond o beniad yn y postyn pella. Ac oedd Arson di cyrraedd, ond ar ôl cyrraedd, nath o ddim cyflawni'r nod. Ond y croesiad eto o'r dde, croesiad da eto, a bron yn ail, debyg iawn i'r gyntaf. Mae rôl fel asgellwr i Arsan yn edrych, wel, bron yn berffaith heblaw am hwnna. Ar yr eiliad dwytha de, mae o yn meddwl bod wedi sgorio. Mae'n gael cael ei ben drosti. Mae'n gorau canolbwyntio just sgorio. Ben dros y bêl, just gadael y bêl efo'r pwer arni, neud y cyffyrddiad, mae'n gol. Mae wedi trio, a mae Ben o'n mynd yn ôl ar yr eiliad dwytha. Difyr. Arsan eto. Ie. Dicio'r syniad. Ie, mae'n cydnabod. Mae'n fod ychydig bach yn ofalus. Mae'n siŵr bod o'n orawyddus fan, oedd? Mae'n reit o fai mi yn y pwynt swepu fyny, mae wedi clwa fi anyway. So gobeithio ni ddod yn eto. Ond efo'r ergyd nath o gymryd ar y fanna. Ti'n edrych o gwmpas y cae, da'n edrych o rywun efo'r dychymig i drio'r ergyd dros y golwr o 20 llath. Ond falle dyna'r gwahaniaeth, da ni wedi gweld pan mae'n gyfle'n dod ar y postyn cefn, mae chwaraewyr y Bala wedi bod yna. Pan mae'r Peli wedi dod i'r postyn cefn Mynydd y Fflint, dyn nhw ddim. Pwynt da. Mae yna dal trafod a chwyno am y penderfyniad wedi'r brosedd yn erbyn hwn. Dim cerdyn coch. Sean? Ie, braidd yn ffodus dyn fel Hewitt fyna, achos dwi'n deall beth ti'n gweud, Max, mae'n dod o'r draws, ond Arsan, oedd fel gyfle fyna, felly ergydio. Yn sicr dim y dyn diwetha, felly fe dyma'r nhw'r yn gywir yn ei benderfyniad ar y diwedd, ond yn sicr fi'n siŵr fydd fainc Colin Keita ddim yn hapus. Eitha cadyn pink. Paid a dechrau ar y gerdyn las, Malcolm Allen. Ond, ie, Colin Keita. Falle ddim yn hapus, fe gen nhw rhywbeth i ddeud yn ei ffordd dawel ei hun. Mae hwn di chwarae dda. Mae Brooks di rhoi i ben, i bron, popeth. Oedd hi ar ei gorin o ddoth y cyfle na i Arsan, ond mae o'n amddiffyn o'r canol cydnerth. Ydy tad, mae sefyll i dir. Mae'n ogyn cry. Ac os am ofn, yn y mynd nhw, rhaid i ddeud, maen nhw'n ymroi i'r gêm yma. Ac hefyd, maen nhw wedi darllen a prynu fewn i syniadau rheolwr. Raffel, camgymeriad gyda fo. Mae'r bêl mewn fan hyn. A Dabadaki ar draws. Da iawn golwr. Ac camgymeriad blerwch gan Mynydd y Fflint. Ac yn ffodus, dydy'r Bala methu manteisio, ond mae'r dyfarnwr di chwarae ran braidd hefyd, oedd o'n y ffordd, a fe roddodd ar cyfle. Ia, a Bydaki drwad ongl dyn, ia, mynd ar draws y golwr, ond mewn dau feddwl, dwi'n meddwl. Y gwynt tu ôl y gic yma sy'n cremanu mewn, mae'n un galed, mae'n un hyll at y postyn pella. A White gafodd y cyffyrddiad, a mae'n cael ei chlirio. A Solomon Davies yn ôl at ei golwr. Bêl gan Arsan, oedd hi'n gornel dda mewn, Sean. Ie, defnyddio'r gwynt fel oedd ti'n gweud at y postyn pella. Dod oddi ar law neu ben elin. Rhywun yn Mynydd y Fflint, fyna felly bach yn lwcus, ond ie, defnyddio'r gwynt yn rhoi digon o bwer ar y croesad, dyna oedd y gyfringach. A da chi'n teimlo bod Bala yn gwybod mae gan nhw gêm ar ei dwylo fan hyn? Wel, o'n i syni ar yr estydeg bod Mynydd y Fflint o fwy o meddiant na'r Bala, ond yn sicr ar ôl y gol gynnar na, maen nhw'n dod mewn i'r gêm. White mewn teg at Newell yn penio lawr yn dda. Y cawr Brooks yn ei chlirio, braidd yn fler fanna, codi law i gydnabod. Ie, neb yn agos
Ti'n edrych ar Luke Wall dod i fewn i'r tîm heddiw i'r Bala ac yn meddwl, oce, chdi sgwyn ar ôl rhif 10, pan mae Newell i fyny efo pened, mae rail i fi fod ar yr ail bêl na, mae hwnna'n gyfla. Hanner awr o'r gêm gystadleuol iawn ma wedi cael ei chwarae. A rhyw gic felly sy'n fler, ynddo. Cyfle i gael ergyd mewn, yna wiriad, pwy sy'n cyrraedd gyntaf. Yno mae Edwards oedd yn cam sefyll. Burke gafodd yr ergyd. Honna wirodd. Wel, da ni newid siap y bêl. Caerdydd yn chwarae conod heno, a mae'r cyfan yn fyw ar S4C ar y clwb rygbi am 5 o'r gloch. Ac wedyn, heno am hanner awr wedi 7 Glasgow yn erbyn y dreigiau, felly prynawn a noswyl bwysig y cyfan ar y clwb rygbi ar S4C. Elam, mae o'n fawr, foi mawr, nôl at Brooks sy'n fawr arall. Ac mae Danby a'i brofiad, wel, yn gyd yn dda i gael y bêl yn allan i'r asgell, achos mae'n anodd allan fanna. Ia, dim jyst profiad mewn gêm a mewn Cwpan Cymru, ond mewn achlysur fel hyn, de. Yeah. Mae'n 8 ola Cwpan Cymru, profiad yn siarad tol am nithina. No, mae hwnna'n bêl hir o'r Aberdaki ar ei holi. Yno hefyd o'r Arsan. Cyfathrebu ydi o, pan Steve o golwr llawn profiad, i wneud siŵr, oherwydd y system wedi newid heddiw, y tîm yn y cefn, mae o'n gwybod yn union, mae nhw'n gwybod yn union, pan mae o'n dod allan, mae o'n gweiddi'n gynnar. Mae'n dymor difyr i Mynydd y Fflint. Maen nhw mewn gymaint o gystadleuaeth. Maen nhw'n dal mewn 4 gystadleuaeth gan gynnwys y cynghrair. Maen nhw'n y 6 safle, ond mae gen nhw 5 gêm wrth gefn. Y bêl mewn yn chwilio am Aberdaki. Oedd hi ar efdo Aberdaki oedd y golwr yn allan yn ei chodi dros y bar. Ac chwarae teg i Danby mi ddoth o allan, ond mi'n haffer blaenwr y ddau gael y bêl gosto fo. Wel, mae'r cyffyrddiad cyntaf gan Aberdaki yn wych yn fan hyn. Dwi'n meddwl bod yn gwybod llawer amdani. Yn ei weld o'n dechrau cyffyrddiad cyntaf hon, wan. Mae hwnna'n gampus. Mae'n gwybod yn union be mae'n neud. Ac bechod oedd y methu sgorio, ond oedd y cyffyrddiad cyntaf na, yli. Sa'ch chi methu gosod o'na well. Ond nath y chodi dda dros y golwr. Do tad, ond y cyffyrddiad cyntaf. Hwnna nath wneud yr ail gyffyrddiad na, Nick. O te, y cwestiwn mawr, Sean, o'n i 1, 2, 3, 4 o leia o gyfleon mae'r Bala wedi methu. Dyna'r math o fethiant sy'n gallu, da chi'n gallu talu'n ddryd yn fan efo. Ie, yn sicr, wedi gyda Arsan, efo'r cyfle gath e, fel ydych gweud, bron yn rerun o'r gôl gyntaf, lle oedd e mor dda jyst yn sodlu ddi mewn i'r gôl. Bach yn wyllt gyda'r cyfle gath e'r ail gyfle, ond yn sicr, pyn ti'n cael y cyfleon, mae ti angen cymeryd nhw, achos bydd Mynydd y Fflint yn knock yn o'r drws fel bethau. Ie, a pan mae Hughes a Hayes yno i Mynydd y Fflint, mae yna wastad lygedyn o obaith. Absalom ar gig hir. Mae wedi dangos y barod do. Un fflach gan Rob Hughes yn creu cyfla gwych i Mynydd y Fflint. Wel, Newell, brofiadol, yn gorfod bod chydig bach yn brysur, yn gorfod gweithio am y cyfleon clir heb ddod iddo fo. Ond meddwl ni hefyd, efo'r Mynydd y Fflint yn dal yn y gêm, bydd y gwynt efo'n wrth gwrs yn yr ail hanner yn bydd. Mae hynny o bosib yn gomantus yn ddymwelks? Ei, jyst o'n cwestiwn. Y gwynt yn helpu Mynydd y Fflint yn yr ail hanner. Ond ti'n gwybod be, bod tro da ni yn y Bala, yna rhywbeth yn digwydd i'r gwynt yn yr ail hanner. Mae'n arafu lawr. Ie. Na chi, diolch yn fawr. A mae Hayes methu reoli'r bêl yna te. Mae o'n symud allan, mae chwarae ar ysgwydd yr amddiffynwyr yn dydyn. Unwaith eto, o'n i sôn am Newell yn gorfod gweithio i greu gyfleon, felly hefyd Hayes yn de. Dim cwestiwn. Just angan. Gwasanaeth yn un peth, ond efo chwaraewyr i gwmpas o pan mae'r bel yn difynnu Hayes. Aberdaki at Solomon Davies. A mae Aberdaki yn dod fwy mewn i'r gêm, yn dod i cael ei gael lawr yn dda gan Sgons. A mae yna frwydr yn chwarae yn Mynydd y Fflint. Dim am heiaeth am hynny. Maen nhw'n cael ei nabod fel tîm tanllyd. Di record ddisgybleth nhw ddim yn gampus, ond dyn nhw'n ildio dim byd yn hawdd. Arsan
Mae'n gêm gwpan dda. Da ni'n gwybod mae'n dyn gol sy'n ni, ond just ti'n edrych yn ôl yn y gêm. Y safon canolbwyntio yna, nath nhw fethu, just i ildio'r gol. Yn y 10 munud cyntaf yna, pan nath, just Rwffer, just y safon canolbwyntio, faint o bwysig ydi o. Paidia wneud o rwan am 10 munud, gweld yr hanner yma allan, mynd i fewn, a gweld sy'n mai. Ie, fi credu bydd y Shannon yn digon hapus, mynd mewn fath just am cwestiwn. gol un ddim lawr. Cyfle, just dod y chrwyr at ei gilydd, siarad ynglyn â'r tecteg ar gyfer ail hanner, fel ti'n gweud, mae chydig o wynt yma, a fydden nhw'n gobeithio bydd o'n sefyll yr un ffaith. Ac ar o awr, sa fo'n medru newid. Ie. Arsad i gyda ddau reoli honna. Golwr yn ei gwylio i, to ar hwyd. Dwi'n siŵr ai dyna'r Arsan yn ei fwriadu. Ond fo sydd wedi bod y broblem fwyaf i Danby. Ia, un cwestiwn. Fo sydd wedi cael fwy o gyffyrddiadau ar y cae. Hefyd, ac y croesiad, ddim yn un gret. Ond mae'n cael digon amser i reid i fewn, dim pwysau arno fo, a ti disgwyl gwell o isaf o'na fo. Ia. Sgons yn cael ei gael lawr gan Abadaki, nôl at i Captain Smith. Yn y 10 munud ola'r hanner Arsan eto. A dim ond pa fath o bêl sy'n dod ato fo, mae'n glynu efo fo. Mae wedi gyda dda fanna at Abadaki yng nghanol y cae. Mae Burke allan hi at Solomon Davies, pêl ddall o groesi. Y gwaith amddiffynol gan y brofiadol Simpson. Mae o gymaint o cyffredin dros 100 o ymddangosiadau yn uwch gynghrair Cymru gan Simpson. Maen nhw'n hoffi taclo, dydyn? Fod yn gystadleuol, mae gyda nhw Jones. Curo'r ail bêl na wan, dim jyst yn ei cyntaf. Unwaith eto, cyfler ei cornel heriol o'r golwr wedi dod ond i methu hi'n llwyr. Fe bwnio fe awyr iach. Sgons. Smith efo Rob Hughes yn aros am unrhyw gamgymeriad. Absalom. White. Ag eto. Mae'n un peth yn sicr mae'n gystadleuol. Bêl mewn ato! Newell yn ei gwneud un ddwy. A be oedd y gyfrinach? Cyflymder ar y croesiad. A be o rhaid i Newell wneud oedd i gwiro hi. Ac fe nath o. Un gol i ddod â chroesiad o'r dde. Yr ail â chroesiad o'r chwith. Bala 2, Mynydd y Fflint, dim. Hi a'i gwiroi, ond hefyd amser i rediad, a nath o hynna'n berffaith. Na ni weld, just y rediad gan Burke. Y wall i lawr yr ochr chwith. Mae wall wedyn yn cael croesiad. Ia, pwed perffaith, ond edrych ar rediad Newell. Mae o'n dechrau rhwng y ddau. Ddim un nhw'n godi o'i fyny, a wedyn just y newid cyflymdra, just i gael y posti cyntaf yna. Cyrraedd mae'r bêl yn cyrraedd, perffaith. Oedd am gorau llawer o bwyr enni, Sean. Ie, mae hwnna'n gol ymysodwr yn oed. Yn rhedeg y draws yr amddiffyn. Y flic, fel o ti'n gweud, flic lleia, jyst i ynwesu ddi yn y gornel. Gwych yn Newell. Ymroi i'r rediad, de. Ymroi i'r rediad. Sa rei yn just, stopio illa. Nath o ddim. Arsan di gael gwaith ardderchog eto, ac yn hithro mewn o'r wall. Ac o fod yn croesi i greu un. Mae'n ennill cornel i hun wedyn. Da ni'n di sôn llawer iawn am wall, ond cyfraniad allweddol i'r ail gol na. Chydig bach yn greulon o bosib ar Mynydd y Fflint, yn gedi tasg nhw'n anodd iawn nawr, ond mae'r Bala wedi bod yn curo. A mae'n gyfle i wall giro eto. Unwaith eto i'n dda. Ar, cic gol fydd hi. Just y twtch yna de o'r safon ar y bêl, wneud y rediadau, y symudiadau, derbyn y bêl, cyffyrddio cyntaf, cadw'r bêl. Just y safon, just dipyn bach uwch na yn ystod yr hanner cyntaf. A mi oedd na gyflymder ar y croesiad yn dod. Wel, i fi, fel ymysodwr, dwi'n siŵr cyn o ymysodwr, sa Sean dweud un beth. Mae just, os oes gyflymdra a pwysau yn erth ar y bêl, ti'n mwyn gwneud llawan, just canolbwyntio, siarp dy gorff, cadw lygad arni,
a just techneg wedyn. A ddech chi'n sôn, Malcolm, y gol na gan Newell. Wel, yn eich atgoffa chi gymaint o'r goliau oedd i dad o'n sgorio, de? Bob tro. Fel a oedd i dad o, union rhywun peth. Dwi'n siŵr os di dad o mae ddi ond, mae ddi fel arfer. Just yr hediadau, yr amseriad, yr ymroi, dim yn oedi yn yr hediad, ymroi ac amseru berffaith. Right. O, mae honna'n ymdrech fach lew gan Aaron Edwards. A mewn ag allan o'r hanner cyntaf mae o di bod. Mae'r dealladwyd, neu cyfo'r peli sy'n dod i'r cwrs gosbi'n sgil yn un. Mae'n greddf. Os ti wei wybod pa bryd mae'n bwysau ni, pa bryd sy'n ddim bwysau ni, be ti eisiau roi arni. Faint o nerth ti eisiau roi tu ôl i'r peniad neu'r ergyd. Na te, pwysig gyfle ma Abadaki de'r golwr. O, feddodd Danby allan. A chwarae teg i Danby, pa mae angen, mae wedi bod yno i roi gorff rhwng y Bala a gol arall. Do, dim siawns o'r ddwy gol, ond y sicr mae'n ennill y ras yna. Wel, mae'n neud siŵr bod o'n ennill y ras yna. Mae'n tarau law o, dwi'n meddwl, Abadaki. Ynddi. O'n i'n awgrymu, Sean, bod o'n greulon ar Mynydd y Fflint. Ydi o neu ydi dwy ddim yn adlewyrchiad teg? Wel, ie, efo'r cyfleuon maen nhw wedi cael, bydden nhw'n siomedig, dwi'n meddwl, Colin Keint yn siomedig bod nhw ddim 2 gol i fyny. Ond, Shannon ar y llaw arall, fi'n siŵr bod fe'n siomedig, ffaith bod nhw wedi cael y cyfle yna gyda'r sgil gwych Rob Hughes a Hayes ddim cweit yn gallu benni ddi bant, ond ti'n beth i gweld, mae 2 gol i ddim, mae'n wastad yn sgwr od a hanner amser, achos ti'n dod mas, ti'n cael y gol nesaf, Mynydd y Fflint yn cael y gol nesaf, mae'n game on fel petai, felly dwi ddim droso eto. Wel, be maen nhw'n ei galw hi ydi sgôr peryg, ynddo? Wrth i'r reffa fynd ar Rither. Be fe Shannon mwy na ddim yn siomedig efo, di ymwysodwyr o chwaraewyr ganolgaidd ddim di cynnig bygythiad digon yn y cwrs gosbi Bala. Ac os maen nhw'n ei chwarae, dda dydy'r chwaraewyr ganolgaidd. Ond edrych am nhw'n ei gynnig yn ymwysodol. Ia, mae hwnna'n bwynt da. Da ni yn ei canmol nhw am ei gwaith ennill peli ac yn y blaen, ond yn wedi bod yn ymuno efo Hayes nac dyn. Wel, 2 waith. Mae yna hanner cyfle di bod, rhyw bygwth i gyflawni efo'r sgil dda. Oedd Sean yn sôn am. Nawr te, mi bydde gol fan hyn i'r ymwelwyr yn enfawr. A mael hanner wedyn, de. A Hassel yn gadael i mewn gan Hughes, Aaron Edwards oedd yna i chlirio hi. A mae'n amser. Go Bryn fydd yna lawer amser cael ei ychwanegu. Mae'r gêm di symud yn gyflym. Dwi'n mynd cofio un anaf sydd i oedi'r chwarae. Harrison. Yr unig amser fydd yn cael ei ychwanegu ydy am y 2 gol. Smith. Aaron Edwards, wrth gwrs bod o'n rheoli'n hyfryd, wrth gwrs bod o'n pasio nôl. A'r ymdrech yn y diwedd gan Wall, byddai wedi bod yn gol o didog. Se wedi bod, o'r hediad i ddechrau werth i weld gan Aaron Edwards o ganol cae. O'n i'n edrych arno fo, go on then, da ni wedi gweld hyn digon dros y blynyddoedd cyffyrddiad, just ytha, bod efo cwsin ar ei droed, just yn ei ti'n gosod ti fo'r pwysau cywir. Mae hynna'n sgil. Y pwysau cywir iddo fo, gymryd ti Wall ar ei gyffyrddiad cyntaf, a fo yn gadael y symudiad lawr, fod yn orbeniadol. Doedd ddim yn Wonderwall. Da, Nick, Bod yna DJ yn dyfarnu. Abadaki. Llosedd arno fo gan Hassel. Dwi'n meddwl bod ni am gael cadarnhad mai munud o amser sy'n mynd i gael ei ychwanegu. Lle afswm o funud ar ddiwedd ar hanner cyntaf yma. Ia. Oce, dim ildio i mewn i'r sefylldewi na. Sgwrs bach o sbrydoledig gan Shannon. Smith. White yn mynd amdani hi. Aaron Edwards mynd i hyn at y postyn pethau. Bêl yn cael ei chlirio nôl mewn â hi ac yna wthiad bach yn y cefn fanna gan Ross White. Aaron yn glefer fyna. Gweld y symudiad yn ei ben, jyst yn pilo bant i'r cefn ac yna'n rhoi
croesed mewn, dangos i brofiad. A chadarnhad, munud yn unig. Wel, cam cynta, nillwch yr ail hanner, ynddo, i'r ymwelwyr. Dim cwestiwn. Dwi'n dweud o'n aml, pan mae'r sgôr fel hyn. Hollol gywir, be da chi ddeud am gol nesaf mor bwysig. Dyna fydd yn egas. Ond i fi, mae Shannon angen neud rhyw tweak bach o fan hyn. Os ydy eisiau dod yn ôl i fewn i'r gêm. Os ydy mynd yn ôl i 4 yn y cefn, fel maen nhw wedi bod yn cael y llwyddiant tymor yma. Ia, neith o'n adael bwlcha, ond gyda chdi ddyn ychwanegol i fyny yn canol y cae, a wedyn ti angen cael y ddau yn ôl allan ydy Scones a Rwffer, cael nhw fel asgellwyr. Dyna lle maen nhw'n hapus, gadael nhw allan yna i wneud pethau ddigwydd yn yr ail hanner a trio cael gol gynnar. Mae rhaid nhw fod yn fwy mentlus, hefyd rhoi fwy o gymorth i Rob Hughes ac i Mike Hayes yn does? Dim cwestiwn amdano fo. Dim y peli 30-40 a wedyn gro trio carlamu i fyny yn yr eiliadau sy'n mynd i gymryd. Gael i weld. Ia, wel, mi fydd Mynydd y Fflint yn gallu gadael y cae a'i pennau yn uchel. Maen nhw wedi bod yn gystadleuol, ond gol gynnar gyda'i Arsan yn bygwth y byddai'r llif ddoren agor. Nathon nhw ddim nes i Mike Newell gael yr ail, a hynny yn 10 munud ola'r hanner cynta. Gobaith o hyd i'r ymwelwyr, ond da chi ryw deimlo, mae nhw sy'n angen gol gynnar yn yr ail hanner. Dewch nôl i drafod y cyfan ar ôl yr egwyl.
Os na sioc yn mynd i fod na'r cwestiwn mawr bod tro yma gêm gwpan yn enwedig pan ydych chi'n y glybiau mwyaf uwch gynghrair Cymru yn erbyn y clwb llei ar ôl yn y gystadleuaeth 7 munud gymrodd i ni gael o bosib yr ateb i hynny. Mae'n ddwy ddim ar yr egwyl Bala, Arsan yn gynnar, Newell yn hwyr, dyna'r sefyllfa os ffordd yn ôl. Na'r cwestiwn o ran Mynydd y Fflint o'r drydedd haen erbyn hyn. Siom yr edrych di camu lawr o'r pwynt sylwebu ata i fan hyn. O'n i syth amdani i weld y goliau yna a Ildio'n gynnar. Mae'n hollol amlwg dweud hyn, ond na'r beth ola chi angen mewn sefyllfa fel hyn. Ie, o'n i'n sôn yn y sylwebeth, ti'n mis Ildio'n gynnar fel ti'n gweud o fewn 5 munud. Maen nhw'n mynd gol i ddim lawr. Defnyddio'r gwynt fan hyn ar y croesiad a'r Sanders yn anwesydd i defnyddio y pŵer sydd ar y croesiad jyst i roi drod arni a mae'n neud i edrych yn hawdd, lot yn haws na beth oedd hi. A dau o'r chreuwyr sydd bod mwy amlwg am hynny yn hanner cyntaf yna yn cyfuno. Mae Wall wedi bod yn amlwg dros ben, fe sy'n creu'r ail hefyd. Arsan, edrych am y Bêl yn gyson, maen nhw wedi bod yn fygythiad. Ie, Wall, ti'n gallu gweld y safon sy'n gyda fe, mae chwaraewr troed chwyth, maen nhw wastad yn edrych yn well, chwaraewr troed chwyth, sy'n siŵr pam, ond mae safon ar y croesiadau, maen nhw'n rhoi mewn, wedi gwrdd ciciau cornel, a fel ti'n gweud, yr ail gol, dyna'r y gwaniaeth. Cyn gweld hwnna, mae yna gyfleoedd, wel, di-ribron gan Bala, felly, tas nhw ddim wedi cael yr ail gol, felly bydden nhw'n siomedig o ran hynny? Ie, eto ni sôn, bydde Colin Caton yn siomedig, so nhw heb wedi mynd mewn o leia 2 gol i fyny, felly, y cyfleoedd gewn ni fan hyn, fi'n creu Arsan sy'n cael hon, oedd hi bron yn rerun fel petai o'r gol gyntaf, ddim yn defnyddio i benne, ddim yn cadw i benne dros y Bêl, a dyna pan mae'n gwiro dros y traws. Ond ie, yn sicr yr rhan y cyfleoedd, yn wedi tuag at y diwedd, y Bala tipyn trech. Oedd Marks yn hoffi'r touch na, mae'n debyg ar ei gefen. Bydde fe wedi honni bod ni ar... O, wrth gwrs. Fi wedi gweld Lee Trundle yn ei pethau fel yna, cofio, a chi'n meddwl bod e'n mynd amdani. Felly, beth ar Mynydd y Fflint i wneud i ddod nôl mewn iddi? Gen i weld cwpl o'i cyfleoedd nhw yn y man nawr, wrth i ni weld y Bala yn bygwth unwaith eto, ond yn agos hefyd symudiad da. Wall eto, fel ni'n gweud, mae wedi bod yn rhoi croesiadau mewn, ond oedd yn symudiad da, Kieran Smith yn camu o'r amddiffyn mewn i ganol ca, eiron gyda'r rhediadau, dyn ni wedi gweld gyda fe dros y blynyddoedd, so honna wedi mynd mewn, byddai'n tipyn o gol. Mae'n anodd o'r Mynydd y Fflint, mae'n ambell i gyfle, gen i weld rhai ni nawr, mae'n chwarae'n dda ar y degau, nes dim llawer o fygythiad na. Ie, a falle dyna'r gwaniaeth pyn sy'n mynd lan lefel hefyd y ffaith bod neb ar y postyn pellaf fel sydd wedi bod i'r Bala ddim yn geso, ond yn gwybod lle i wneud y rhediadau. A dyma'r sgil gan Rob Hughes, gwych lawr asgell chwyth. A oedd Hayes na ar y postyn cyntaf, fe welwn ni nawr be mae fe'n trial wneud. Sgil arbennig gan Rob Hughes. Ni wedi gweld e'n hedyn ar y lefel ucha. Hayes yn trial y flic na fel ni wedi gweld, falle uwch gyda'r Lloegr nawr ac yn y man, ond hwnna oedd y cyfle i Mynydd y Fflint, y cyfle golau. Nes i sôn am Lee Trundle. A wedyn, ar hwnna i gyd, mae'r ail gol, bron yn gorffen i efallai, hyfryd eto gan Wall. Pawb di mwynhau'r peniad yma gan Newell, fi'n credu. Dim pawb yn amlwg. Wall eto, mae wedi bod mor amlwg yn y hanner cyntaf. Safon y croesiad eto o Safon. Dim angen i Newell wneud lot heblaw, wneud yr hediad na sydd yn mynd ar draws yr amddiffynwr. A mae'n sgorio gol sydd eto yn neud i edrych yn haws na beth yw i, achos y sgil yw gwybod lle mae'r hediad a gwybod lle mae'r croesiad yn mynd i fynd. A fel o'n i sôn yn y sylwebeth, dyn ni wedi gweld i dad yn sgorio tipyn o goliau fel ni. Digon o goliau fel yna. Bydd cynogwr Everton yn mwynhau honna. Felly dyna ni ar y regl, mae'n 2-0. Gawn ni weld beth gan Mynydd y Fflint i'w gynnig yn yr ail hanner wrth i ni weld y dathliadau. Maen nhw'n heiddi dathlu honna. Ni'n mynd i glywed gan enw cyfarwydd iawn yn y gynghrair nesaf yn sylwebu heddi ar y botwm coch yn Saesneg sydd wedi codi Cwpan Cymru fan hyn. Ni sôn am Chris Venables, mae fe gyda Sioned. Diolch Dylan, Chris. It's great to have you as part of the Scorio team today. And I've got to say, you're a right celebrity around here. I've seen you chatting to everyone as you're walking around. Good to be back on your old stomping ground? Yeah, always get a good welcome back at Bala, and always nice to see the familiar faces and whatnot. So yeah, no, pleasure to be here. We're going to see some of your goals for Bala Town because, my gosh, what a career. You must look back at your time here with the fondest memories. Yeah, really fondly. A lot of happy times here. A lot of good experiences and some decent goals as well as some bad ones. You've been commentating on the Red Button with Mark Jones. Is he looking after you with that? Yeah, he is. Yeah, no, he is looking after me, keep me on my toes. But no, I've thoroughly enjoyed the first half, to be fair. It's been really good.
Look, I've got to ask you about your current club, Pen y Bont, Chris. I'll start with the news that broke yesterday, if I may, the fact that the club have been deducted 6 points with immediate effect. I know it's a really tricky situation, but as players, how do you guys react to everything at the moment? Yeah, I mean, it is difficult. It's difficult for me to comment, really, and probably say what I'd like to say. But as players, we just concentrate on what we do, which is playing football. It'll galvanise us, is my feeling on it, and we'll just stick to task and try and get as many points as we can. That's all we can do, really, control what we can control. Your first season with Pen y Bont, I've got to ask about the boss, Rhys Griffiths. Obviously, you played with him. What's he been like? What's it been like working under him, with him as the manager? Yeah, it's been a challenge. It's been an enjoyable challenge, but obviously I know him well, don't I? And having played with him is obviously a slightly different dynamic to what I'm used to with my other managers. But no, we got on great, and so far I've loved every moment of being at Pen y Bont. Well, Chris, thank you so much for the chat. Good luck with the rest of the season with Pen y Bont, and good luck for the second half with Mark Jones. Thank you. Dyna ni amser am egoel fach fan hyn, ond dewch nôl ato ni ar ôl yr egoel ar gyfer yr ail hanner rhwng y Bala a Mynydd y Fflint.
Croeso nôl ato ni i'r Bala, ail hanner i ddod, hefyd i ddod. Nos ni'n holl uchelbwyntiau ar penwythnos o'n rwythola Cwpan Cymru. Pwy fydd y pedwar ola yw'r cwestiwn, felly ni gael y pedwar ucha yn uwch gynghrair Cymru yn y sefyllfa yna. Mae'r seintiau drwodd y Bala hefyd yn gyfforddus, a dyna oedd yr rownd derfynol tymor diwetha. Ac di sadwn nesaf wedyn ni, y ddau waelod yn cwrdd am gêm yn y de Pontypridd yn erbyn Bai Colwyn. Yn fyw gyda ni, ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Yn os ffordd yn ôl. Mae'r gŵr ma'n gobeithio bod yn ffordd yn ôl i Mynydd y Fflint. Rheolwr y Bala, Colin Ceiton. Tipyn o gol gan Newell, yr ail un. A dyna'r fantes, dyna'r sefyllfa. Gen i weld, a sy'n nhw'n gallu newid rhywbeth. Nôl ni at ein tîmau sylwebu. Felly Chris Venables yn ôl gyda Mark Jones ar y botwm coch. A nôl ni at cyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan. Ie, croeso nôl bawb. Dim newid yn hîm y Bala, dim newid yn hîm Mynydd y Fflint, ond yn eich absenoldeb chi, fe brofodd Mynydd y Fflint un peth. Mae nhw'n awyddus iawn i wneud yn iawn am yr hanner cyntaf, ac os mi oedden nhw allan rhyw 4 munud cyn i'r Bala ymddangos. Pregeth fer oedd hi'n ystafell newid na, ac o'n i weld faint fyr gwrando dau hen gyfaill. Aaron Edwards a Mike Hayes. Enwau cyfarwydd, enwau profiadol wrth i'r glaw ddechrau pigo yma ar faes tegid, a maen nhw'n addo tywydd mawr. Os na storm i ddod yn yr ail hanner yma. Dyna da ni'n obeithio ar y cae. Ia, Colin Ceiton bore yma. Peth dwytha wrth i ddeud. Nes i ddeud, hei Col. Faint safo'n feddwl iddo fo, Cwpan Cymru, o arna fi un meddwl fo ar ôl y ffeinal na blwyddyn dwytha. A Fadaki. Mae wedi gael ddau gael honna mewn, ac y bel yn cael ei chlirio gan Aaron Simpson, ac dyna mae Simpson wedi gael yn dda yn yr hanner cyntaf. Mae pethau'n dod at y postyn gosa yna, fo sydd wedi bod gyntaf. Wall. Mae'n hongian. Allan â hi. Y pwysau'n dal mlaen. A mae yna drosedd. A Rob Hughes i weld. A yna bach pen, mae o'n crafu glis. Dwi'n meddwl bod y byd mawr yn bod, ond y dyfarnwr fel sy'n rhaid iddo fo. Yn geid yn siŵr i fod o'n iawn. A mae hwnnw'n ben caled a deud y lleiaf, Malcolm. Wel, fatha, allan ail ora yn y gystadleuaeth bach yna yn yr awyr, do? Yep. Nocio. Dipyn bach o fynd yn y fo am yr ail hanner. Ia, dim trosedd, jyst gofal oedd hi, felly bel yn cael ei gollwng. Hayes, brwyddo. Di ddim yn ddosedd, mae Hayes yn dal i fynd, a da chi'n teimlo bod rhaid fo fynd i hun ac yn y diwedd. Fe ath chydig bach rhy bell, a mi oedd na ddosedd. Os nad y tro cyntaf, mi oedd na'r ail. A da ni wedi cael cip ar y ddau ddyn yn dod, Rob Hughes a Mike Hayes, sy'n mynd i orol gael ail hanner da, da chi'n tybio. Chwaraewyr mawr, di chwarae ar lefel ychar yn yma Nghymru yn rhyw gynghrair ag mewn ffeinals, felly ti'n disgwyl beth gwahanol ganddyn nhw, ti'n disgwyl, ia, fydda chdi weld o fel pwysau neu challenge, a just eiliad bach ydi i sgorio go, mae'r ddau yn nhw'n medru neu hynny. Mae wedi cael 19 o goli ar tymor yma ym mhob gystadleuaeth, prif sgoriwr Mynydd y Fflint o ddigon. Elams at Fyffer. Sgons ar tafliad. A cychwyn Blair i'r ail hanner. Ac Mynydd y Fflint wrth gwrs yn mynd i orfod mentro. Di cadw i siap, di atal y Bala ddim yn ddigon bellach. Mae rhaid o fynd amdani. Dyna be o Colin yn deud, faint o frifo oedd o wedi wneud ar ôl y ffeinal yn erbyn y seintiau newydd. Maen nhw dwad i rownd gynderfynol o barod tymor yma. A beth sy'n ddiddorol, mae yna potensial y bydd y 4 tîm yn y rownd gynderfynol yn 4 uchaf uwch gynghrair hefyd.
A mae un o'r 4 yna felly ddim yn mynd i orffen yn drydydd, neu yn y 3 ucha. Ac felly mae'r rhaid i'r llall, os nhw eisiau mynd i Ewrop, ennill Cwpan Cymru. Mae mor syml â hynny, ac os mae sicrhau y trydydd safle yn ddiweddar wedi bod yn ddigon i gyrraedd Ewrop. Ond os, fel ydym ni'n tybio, mae'r 4 ucha fydd yn y 4 ola. Mae rhaid i'r tîm sy'n mynd i fod yn bedwerydd ennill y cwpan, felly mae'n bwysig iawn i dîmau fel Y Bala bod nhw'n aros mewn ac ar hyn o bryd mae'n edrych fel tas nhw'n mynd i. 6 gol i ddim, cofia, yn y ffeinal na, yn erbyn y Seintiau Newydd. Dyna pa mae'n brifo gymaint. Ie, y canlyniad gweitha ers y 30au yn rownd erbynol Cwpan Cymru i dîm Colin Caton. Ac maen nhw eisiau sgwrio hwnnw allan o hanes y clwb. Mae'n edrych yn fygythiol os edrych ti ar mynyddoedd yma, Sion, mae gennych chi daith. Efo'r double wipers nôl i Aberystwyth, debyau heno. Prin gweld y mynyddoedd ni nawr. Mae'n dechrau tywyllu fel ti'n gweud. Sa'n credu bod y gwynt wedi newid o Malcs? Ddim eto. Na, dim eto. Mae'n gon oer yma, ond de Cresa di allan yn ar y cae. Camgymeriad gwael fanne gan Brooks yma. Newell mewn, Newell yn chwilio am Arsan. Abadakis ar y postyn pella, nôl ar draws, neb yno, mae'n addi hangfa fanna wedi bod i'r Bala. Y cyfan yn dod o afradu'r meddiant yn rhad, a falle bod y Bala'n teimlo dylai fod yn dair. Wel, cael gymeriad efo'r bounce den y gwynt lle lle gafodd i Newell, rhedeg y sianel, mae'n dod i fewn, mae'n codi ben y fan hyn, mae'n gwybod, fe dweud sgorio, ble gyda fi ongl, i pi bach, rydyn, mynd ar draws. Abadaki yna. Ond dim yn aigol sydyn. Mae'n o'n beli sydd o'n heim i teipio'r postyn pell yna heddiw. Iep. Arsan. Digon amser. Mae honna di llorio'r amddiffynwr. Dwi'n meddwl mae hiwydio. Mae'r bel yn cael ei anelu at Hayes. Smith. Mae Smith yn galw ar i Solomon Davies i gadael i. Mae'r amddiffynwr yn dal i lawr ar hyn o bryd. Sa chi'n meddwl fydda'r dyfarnwr yn oed i'r chwarae? Diolch gwybod bod o lawr ydy mae o. Ac mae o weld nana'r pen ydy. Ie, ti'n iawn, fi'n credu dylai'r dyfarnwr wedi chwibanu chydig yn gynharach na beth naeth e. Ti'n gydweld fan hyn, yn cael dipyn o ergyd i gefen i Benes i galle fod yn boenus ar y chlysuron. Mae'n debyg bod wedi'n mynd lawr fyna, ond wedyn hefyd, mae'n rhaid i gweud bai ar un o ddwy'r chwaraewyr. Wel, fi gath Mynydd y Fflint y cyfle i rhoi di allan reit ar y diwedd fyna, nath y pido. Ie, mae hynna'n mynd i bod yn anifir oherwydd ti wedi troi dy gefn ar y bel, mae dy bendiad yn mynd bach yn rhyw ymlacio, a wedi ti'n mynd disgwyl yr bang na. Weithio mynd yn iawn. Wel, mae wedi'r rhedeg Marathon Llundain, Lenny. Ieian Hewitt, felly yna ddigon o ysbryd, digon o egni gan hwn. Dwi'n meddwl os mae'n ffansio gwneud hynny ar y foment yma. Na, dwi'n ofyn tha fi, sa fi'n neud un, ond sa fi'n ffansio crocodile yn mynd heibio fi yn y filltir dwytha na. Mae weld yn iawn, a mae'n cymryd mwy na ryw bel i'r pen i atal hwn, cyn chwaraewr Llandudno. Ie, mae'n gwybod mae dyna i drwyno. Aaron Edwards yn codi. Wall. Cyfle i argediad Newell, ddim cweit. Syniad yn dda, Newell di cynnig i hun. Ddim cweit gweithio. Na, ti'n hollol iawn syniad yn dda, ond lle oedd Abadaki. Edrycha lle mae Abadaki, pan mae'r croesiad yma'n dod i fewn. Mae wrth ymwyl Cwrt Cosby, wwan, mae'n dod o'n y llun i fewn i'r postyn bell yna. Sa'ch ti'n meddwl mae'n digon o brofiad, mae wedi bod mewn 22 o glwbia Abadaki yn ei orfa. Mwy o glwbia yn ych chi yn dy fag golf, Nick. Ond mi dyla fo fod i fewn y fan ar y postyn bella. Wel, mae'n fler, mae'n fratiog, ond mae'n dal yn ddwy ddim i'r Bala. Y bel gan Ross White. Arsan da. Mae Brooks, da ni sôn am Brooks, sawl gwaith ei sôn am Arsan, sawl gwaith. A mae hwn di bod yn lon llaw.
Ac mae'n chwarae fel asgellwr. Yn ddiweddar mae wedi, oherwydd mae Ross White dod i fewn i'r tîm yn ddiweddar a mae wedi cael rhyw ryddhad os di licio i ddangos i ddonia. Chwaraewr profiadol Andy Brown, symud o'r Hithin yn mis Ionawr i ymuno â Mynydd y Fflint. Yn paratoi i fod yn eilydd cynta'r gêm a Bêl yn cael ei chlirio gan Kyle Harrison. Jyst tipyn bach stop-start di ar y funud yn yr ail hanner yma. Hewitt. Tafliad hir. Fyddech chi'n ddisgwyl. Tafliad hir sydd. Aaron Edwards, daclus. Pêl dda, sydyn. Allnad, Sgons. Sgons yn cael ei lorio. Y drosedd gan Aaron Edwards, meddau Sgons. Na, meddau dyfarnwr. Newell. Di'n methu gwirau allan tuag at Arsan ac oedd hynny newyddion da i Mynydd y Fflint fydde fod i bod ar ei ffordd. A Bydaki, efo Aaron Edwards mae'n cael ei anwybyddu. Y bêl at Solomon Davies. Os yna neb di cael gafel yn yr ail hanner ma eto. Nawr te, gwaith da ganddo fo at wall. Solomon Davies at wall. Digon o gyfle i edrych nôl eto at y cefnwr. At y postyn pella. Newell! Perffaith o esiampl lle ti angen pwer ar y peniad. Dim pwer ar y croesiad yma hyn. Mae o tu ôl fo'i bach, felly mae'n andros o anodd iddo greu yn mynd o ddiwrth y gol y pwer ar cyfeiriad i gael y bêl i fewn. Sorry, yn wahanol i'r gol gyntaf, de? Ia. Neu'r ail yn hyfrach. Bôl. A Bydaki dio ddim yn cam sefyll. Nawr te, angen pêl sydyn i, mae Arsen yn galw amdani hi. Oedd yr opsiwn ddim cweith digon cywir nag oedd yna sawl opsiwn yna. Ac da chi'n edrych ar ddigwyddiad felly fel cyfle. A Burke yn cael ei wthio i'r llawr gan Elams. Jyst y gwaniad ar y munud o Mynydd y Fflint yn just clirio ydi y chwarae'r bêl ymlaen iddyn nhw, lle mae'r Bala yn pasio. Mae yna waniaeth mawr rhwng clirio a pasio. Aaron Edwards, allan at Arsan. A mae'r peli ma'n dod mewn nhw, ond ydyg unwaith eto. Hewitt druan. Mae fel teso cael ei boenydio'n fwriadol. I benno gyntaf wedyn i ochr o. Mae'n edrych yn gawr ac yn ddewr, ond... Bydd a gleisiau na bach na heno. Ne, jyst yn mynd o ffordd. Bach a halen yn y dŵr poeth. Aaron Edwards i gymryd ac ei gornel hon yn gwiro am i fewn. Och, mae'r peniad gan White ac oedd yn arbediad da iawn gan Danby. Ath o lawr yn sydyn iawn, chwarae teg iddo fo. Mae'r bygythiad yn dal yno. Wall yn ei thanio. Mae'n gwiroddi ar amddiffynwr. A mae yna wffiad, ond chwarae teg i Danby. Mae o di atal y gema rhag cael ei chladdu. Mae'n reit yn gornel, mae'n bwnsio reit o'i flaen o. Ella bod ti'n uchelder neis i'r golwr, ond yn sicr mae'n arbediad campus. Sgons. Hughes. Diom di cael y bêl yn yr ail hanner ma eto. Na Hayes. Hayes yn gwythio i ddyn. Ia, ddosedd ganddo fo ar White. A nes i ddeud yn ystod yr egwyl, fysa'r glaw yn dod lawr fel hyn, oherwydd a Nick ddeud, na, dim yn mynd i lawio. Mae'n dechrau. A mae hon yn... A nath o mynd sydd drwan, nath o, efo'i gorff i gyd, nath o mynd i frifo neb, felly... Oedd hi'n drosedd oed. Trio bach i galed yn ar hyn o bryd, Mike Hayes, jyst yn gorneud pethau. White. A Bydaki. Mae Danby di chwarae'n dda heddiw. Mae di dangos gwerth cael golwr profiadol. Hyd yn oed yn y drydydd haen. Dyna pan maen nhw'n geid y dda. Smith a Hayes yn brwyddo am yr un bêl. Ac mae yna gic yn mynd o blaid Mike Hayes fanna. Fel am y sodwr, os ti'n mynd i ddod
i'r bêl, fel weithiau ti'n gorfod. Mae dy gyffredau cyntaf ni'n gorfod yn berffaith. Be mae Mike Hayes yn neud yma na, ydy dal i dir. Unwaith ti'n dal y dir, mae'r amddiffynwr yn gorfod gwneud penderfyniad i ddod trwydda chdi, i trio ddwy'n y bêl rownd â chdi, a mae o'n ennill y drosedd. Cofio ti, Kieran Smith fyd, fel cyn y chwaraewr falle ganol ca. Hasol, at y posti pella, mae'n dda! O, Cwpan yn cael ei roi dros y bar, rywsut. Oedd hi'n bêl mor dda i fewn, a mae'r ryffyr yn holi, mae'r reolwr yn holi. Sut na ath honno i dôr hwyd? O, ti'n gwybod, mae ond Domor yn ei difynnu arni, mae'n dod wrth y postyn, a wedyn, yn y diwedd, ti'n meddwl mae'n gorfod bod yn gol, a ryffyr yn reisu drost, a safod i'n ei difynnu am y gol gyntaf na, lle oedd o ar fai. Dyna oedd y cyfle, a fel da chi deud, Malcolm Allen mor aml, mae yna gyfle wastad yn dod. A bydde honna wedi tanio'r gêm, efo hanner awr eto i chwarae. Y bêl mewn, o, Aberdaki, a mae'r ddau dîm yn sydyn, yn methu cyfleon. Dwi wedi blin o dweud, postyn bella. Ti'n gwybod be, mae'r cyflym dra, mae'r pwer ar y croeso yn gampus i fi, fel blaenwr dod i fewn ar hwnna. Ia, mae'n bownsio. Ti'n esgusodion i rhywun fel son? Na, mae pob pêl mae Wall wedi rhoi mewn o safon. Mae'n gwybod yn union lle mae'r chwaraewr angen fod, ond fel ti'n gweud, mae'r 2-3 achlysur nawr, dyw'r Bala a hefyd Mynydd y Fflint i ryw raddau heb gamblo fel Brytai yn postyn pellach. Sawl gol y flwyddyn ti'n sgorio postyn pellach? Mae yna 10 gol y tymor yn y cyfartaledd ar y postyn pellach. O'n i'n cael ei 5. Ys gys ti? Meg fi. Dal i fod golia, postyn pellach. A mae hi'n ffonio i ofyn sut yn y byd nath ddeffer felly honna. O, fas ydi gallu gwneud gymaint o wahaniaeth i'r ail hanner yma. Ond aros yn ddwy ddim yma hi. Goliau hanner cyntaf gan Arsan a gan Newell. Y tîm sy'n chweched yn y trydydd haen. Ond a 5 gêm wrth gefn. Mae'n dymor da i Mynydd y Fflint, ond dim yn bnawn da eto. Pêl dda mewn eto yn doedd. A mae Wall di chwarae'n gampus. Aberdaki. Hughes yn dod â hi. Nawr, dyma Hayes yn mynd. Smith. A mae Smith di chwarae yn gadarn yng nghanol o'r amddiffyn neu y Bala. Oedd o ddim yn mynd i gael y dacla ar Hughes i fewn nag oedd Smith. Be nath o? Just cau y bwlch rhwng y bas. Hayes eto. Mae yna benderfynolrwydd ym mhopeth mae Hayes yn geid rwan. Sean awgrymu fod o'n trio'r hi galed, ond mae hwn yn ddyn arberwyl. Ia, nath o... Mae llawn egni, nath o ni sôn am Enzo Ffitstio yn hanner cyntaf, ond tro ma, nath o ddim cam sefyll, nath o aros, a wneud i'r ediad, ar ei droed chwith tu ôl i'r amddiffyn lawr o Sianeli. Dyna di gryfdar o, lawr o Sianeli. 114 o goliau dros y Bala. A mae ddwy gêm arall yn rownd yr wyth ola. Bwcle yn erbyn Cei Conna. Met neu be bai Colwyn, maen nhw'n newydd ddechrau. Dim trosedd ar Hayes sy'n gandryll, doedd i ddim, dwi'n meddwl. Na, doedd i ddim, oedd y chwilio amdani. Fe ddod wedi dal i'r rhedag, oedd y bel di just clynu pyn bach. O dan i draed o, pan oedd y rhedag efo'i. Na, dim ond eich atgoffa chi, y seintiau newydd yn mynd i Lansawel neithiwr ac yn curo o 5 gol i 1 a hynny ar ôl mynd ar ei holi o 1 i ddim. A dros y fil yno yn cefnogi. Nos o'n gampus i ddechrau y rownd yma yng Cwpan Cymru. Hewitt. Hayes i mewn i Smith. Mae Hayes, pob i'ch pwynt chi, mae'n dechrau mynd y wyll tro. Angen i fi gadw i ben efo'n hyn nawr, achos mae'n rhaid gwylltio, falle un o ddoi gicri ddim yn cael ei roed o fe, ond mae'n jyst yn rhedeg mewn i'w gyn partner efo na, Kieran Smith, yn gwybod yn union beth mae'n gwneud. Just defnyddiad y bend i nawr, defnyddiad y brofiad, a gwybod siwt i ymroed i'r gêm.
gweld fan hyn, syth mewn I cefn Kieran Smith. Gwybod yn union beth ydyn ni. A maen nhw'n abod I gilydd, wrth gwrs. Dwi'n siŵr mae Kieran Smith I troi rownd dweud, hei, yn dod di, sy'n mynd chdi wneud hynna, siŵr? Ie, cab sefyll. Mae'n dangos bod nhw'n gwybod pwysigrwydd o'r gol nesaf yna. 2 gol ydy I ddim. Mae rhaid I Mynydd y Fflint gyda'r ail hanner, ond maen eisiau gol sydyn. A mae'r amser yn mynd I ddod. A falle mae rwan ydy'r amser pan mae Mynydd y Fflint yn mynd I ora taflu mwy a mwy. Da I wedi gweld mwy o'r capten Hewitt yn mynd at y llinell hanner. A mae Colin Caton yn gwybod falle bod na storm I ddod. Wrth i'r ymwelwyr daflu popeth. Just peidio neu fewn, dal I gredu. Torchi llewis. Oeddech chi'n meddwl falle os nhw'n mynd I 4, Malcolm wedi aros o 3, dydyn? Do, dim eto. Dim eto, mae'r opsiwn yna wrth gwrs. Mae'n alwad ffôn hir. Syni bod yna signal yma. Ie. Dim newid I bod eto. Fe welson ni Andy Brown yn paratoi. Amddiffynwr ydi o. Ydyn falle bod wedi bod yn cadw llygad ar y capten Hewitt. A Badaki. Be sy'n angen newid, Malcolm? O, dwi'n meddwl, cymryd y dyn ychwanegol o'r cefn. So, mynd I 4 yn y cefn. Wedyn, cadw'r 3 yn ganol cae, ond wedyn drwy'r 2 ysgellwr. Rob Hughes un ochr, ac Rwffer ochr arall, a wedyn lawr y canol. Ie. Os a Malcolm yn cael reffar yn pwysio tai pobl. Ie, o Lea, dwi'n mynd ffidl yn y to eto. Dwi'n dal yn meddwl gyda fo siawns, Rwffer. Ar y to oedd y ffidlwr. Newell. Yn tynnu'r tannau iawn o Abadaki methu cweit a'i gwneud I. Twt. Sgons. Mae o wedi cael gêm dda. Hayes tu allan iddo fo. Mae Elams di symud fyny. Fo sy'n chwilio am y croesiad. Mae'r peniad lawr. Mae'n dod o ddiar White. A di ddim yn mynd am gig gornel. Ond Hughes ath amdani. Ia, fo'n nath neidio ar y postyn pella. Ond y Bala'n amddiffyn. Fel mae tîm yn y 6 uchan i'w Gynghrair Cymru yn fod I amddiffyn. Cry, cadan, cyfathrebu. A dal I dir yma na White. Ti bron is y newid y ddoi fyna, ti se Hayes mewn yn y bwlch, yn y cwrdd Cosby a Rob Hughes yn rhoi'r bêl mewn I ryw raddau. Fi'n gweld mae Hayes wedi bod yn edrych am y lle lawr yr ysgellu oherwydd mynd I ffwrdd o'r amddiffynwyr, ond ti moyn yn y blwch fyna. White eto. Asan. Hewitt, y capten efo fo. Ac yn y diwedd, Brooks yn I chlirio hi ennill y tafliad. Mynydd y Fflint wedi stopio'r bêl, mae'n fynd allan at Arsan lot, yn y 5 munud dwytha yna. Ond be ydych chi'n gael ydy os nad I Arsan yn bygwth, mae Wall yn bygwth, yn dydi? Mae'r ddau yna wedi bod yn effeithiol yn rhoi'r pel I mewn. Mae'r gwynt yn codi yma hefyd. Bêl yn dal yn fyw. Mae Sgons yn aros I hon ddisgyn yn garedig. Solomon Davies yno gynta. Nôl at Absalom. Y seintiau newydd yn y rownd gynderfynol yn barod. Yn ddangos bod Bala mynd I ymuno â nhw. Newell. Hughes. Hughes y chwilio am Hayes, ddim digon cywir. Aaron Edwards. Smith. Ti'n just teimlo, maen nhw dal yn siarad gorfodi'r passes, dydi? Rhyw hergwd bach gan Newell, y hynny ar hasol. Ac gair bach yn list Newell dim ond oherwydd I brotest.
Ond i ail gol ganddo fo mewn gwirionedd sydd wedi gwneud tasg Mynydd y Fflint mor anodd rwan. Ond da chi'n gallu gweld pan maen nhw'n cael tymor da, Malcolm, mae yna gryderau yn eu tîm nhw, does? Does am cwestiwn am hynny, ac ti'n edrych dim diffyg parch i'r lefel maen nhw yn. Maen nhw dal mewn bob un gystadleuaeth ydy, maen nhw wedi mynd i fewn i tymor hyn. 5 gêm tu ôl wrth gefn i'r blaenwyr hefyd, os ydyn nhw'n cyrra bob gêm, maen nhw'n... A dwi'n meddwl am Deiniolen, sy'n gwneud Deiniolen dîm, os ydyn nhw'n 8 ola, Cwpan Cymru, mae Deiniolen yn fwy na Mynydd y Fflint, cofia. A ti'n meddwl chdi dyn, faint o glod maen nhw angen am gyrraedd fama i ddechrau. Ti'n meddwl faint o falch ydyn nhw. Ie, beth sy'n ddifur, maen nhw 4 pwynt ar 10 o'r brig, ond 5 gêm wrth gefn. Tason nhw'n ennill bob un o'r heine. Ta beth, mae rhaid nhw ennill hon gyntaf. A mae rhaid i Hayes fod ofalus. Mae rhaid fod yn ofalus. Mae'r felen yn posi ym mhoced y dyfarnwr dybia i. A mae Smith, wel, mae o mynd i ddod i benni denyn yn y munud hefyd. Ond y rhaid i Hayes fod yn ofalus. Rwystredigaeth dim byd arall. Smith yn just... Mae o'n gwybod bod o'n dod. Mae o'n just neud ar bwrpas. Cuddiad y bel mae o. Ydy Hayes yn blicio ni. Ydy mo'n troseddu. A mae yna garden fel yn cael ei dangos i rywun. Rob Hughes. Syndod. O, mae yna goch. Mae yna goch iddo fo. Rob Hughes yn cega. Rob Hughes di gweld carden goch. A mae o'n gorau gadael y maes. Wel, y cyfan yn cynwair ar ôl y ffrain a fiodd efo Hayes. A fe barodd o. A mae Rob Hughes di gweld y felen a wedyn melen arall am i gafodd o'r goch. A mae hwnna'n ergyd, Malcolm. O, mae'n ddiffyg disgybleth llwyr. Dwi'n siarad o brofiad am yn iawn, ti'n gwneud dysgu rhyw ben. Ac di geiniog dalun di disgu mae rhaid efo Rob Hughes dros o blynyddoedd. Sa fi'n talu fi di wylio o'r o'r iawn. Wel, rhan i weld i'n digwydd yn hanner cyntaf o sgil rhyfeddol. Ti'n mynd gweld hynna'n aml, iawn? A mae cael cardyn coch am gwyno at y dyfarnwr yma na. Faint o'n nhw wedi gael dros y blynyddoedd? Wel, dyna i seithfed o yn ei yrfa. Wrth i Eiron Edwards fynd i geisio rhoi halen ar y briw. Bêl nôl at wall am unwaith mae o'n gael camgymeriad. A mae'n y gyfle i ryffer i chlirio hi. Ond da chi'n rhyw deimlo nawr bod hi'n byr anobeithiol ar Mynydd y Fflint a mae Aberdaki yn arodlu gwaed. Gwaith da ganddo fo, penderfynol. Eiron Edwards yn aros i'r bêl lanio. Arson! Eto ffach bach. Dwi'n licio dychymyg, dwi'n licio'r syniad a dwi'n licio'r techneg ganddo fo. Mae drach di ddim cyfeirio hon. Na, drach. Mae'n just gorau bod yn hapus i daro'r gol. Ac os ti'n... Mae di dal i rhy dda, os rhywbeth. Ond dim digon o bwer mewn bwysio dan y golwr. Hayes. Heb i gyfaill, heb i partner, mynd i hun. At y postyn pella! Mae'n mynd i ddisgyn yn y cwchwech. Hayes i hun. Ac mi ddath y cyfle gorau i Lloyd Elams. Ar hyd 15, mae'n dal yn fyw. Ar y llinell cael ei chlirio. Mae'r golwr di aros lawr. Ond dyna yr agosa i'r ymwelwyr. Neb yna jyst i cael ipyn bach o... O pawb yn meddwl bod hwnna'n mynd allan, achos oedd wedi bwri mor galed, ond oherwydd y spin oedd wedi'i rhoi ni, mae'n dod o mewn a sawl cyfle. Dyna dwi'n dweud, jyst ti'n chwilio am dipyn bach o rywun i gadw i pen a bydd yn hynna'n feddiannol. Mewn gan y capten, popeth yn cael ei daflu nawr ar ergyd yn hollol wyllt gan Sgons. Ond y gic na gan Hayes, oedd hi'n hollol wyllt, yn edrych fos yn mynd i'r maes parcio a gath i dal nôl gan y gwynt yn do. Oedd pob yn meddwl doedd bod ti wedi mynd yn sicr. Just pan ti'n angen rhywun just efo dipyn bach o safon just i cadw i ben a sgorio. Wel, Elams sydd yn gadael
Ac mae wedi cael cyfnodau da yn y gêm yma ar amddiffynwr Andy Brown ymunodd a Mynydd y Fflint dim ond yn mis Ionawr yn dod mlaen fel eilydd. Mynydd y Fflint lawr i 10 dyn. Mynydd y Fflint ar ei holi o 2-0 a chydig dros chwarter awr i'w chwarae. Solomon Davis, y bel at Abodaki ar draws. Diolch wedi cael cyfle arall? Na di. Mae'r pedwerydd swyddog wedi cadarnhau. Ie, fel y sonio ni, 2 garden felen. Ie, fel y sonio ni am gega, ond yr ail am wthiad ar ben hynny hefyd. Felly, diffyg disgyblaeth hollol ar un felen yn troi'n goch oherwydd y gwthiad. Bel unwaith eto'n hongian. Mae Danby wedi chwarae dda. O tad, dim siawns fo'r ddwy gol wrth gwrs, ond mae wedi gwneud beth mae wedi gorfod wneud, mae wedi cyfathrebu'n dda iawn efo'r amddiffyn o'i flaen o. Mae dweud hynny. Lle chi'n gwrando gymaint, clywed o gymaint adra, ond yn sicr yma'n hyn, efo'r gwynt yma. Gwyd Danby wedi reoli i gwrs Cosby. Wel, diolch wedi gorfod mynd lawr y twnnel. Dwi'n meddwl bod un o ddau di awgrymu wrth efo dyle fo wneud hynny. Y gored o'n i'n gallu weld. Wel, a'r cega yn barhaus. A'r gardiau'n goch yn dilyn, ond cadarnhad gan y pedwerydd swyddog. Gwthiad arweiniodd at yr ail, ond bysach chi'n hoffi gweld bach mwy o edif ar had ar ei wyneb, bysach. Ond cardiau'n goch arall, 7 yn ei yrfa, ac o bosib di lladd unrhyw obaith oedd gan Mynydd y Fflint. Ac o iawn oedd yn edrych dda, oedd ni'n rili'n poeni fan'na. Ond dwi'n nabod o fel dyn go iawn, dwi'n nabod o dros o blynyddoedd fel chwaraewr. Wall, chwilio Newell eto fewn o fo! Pêl dda, blaenwr da, 2 yn troi'n dair, a mae Bala yn sicrhau lle yn y rownd gynderfynol. 3-0. Yna rhyw arti hyn iawn, be mae o'n neud. O'r lle da ni'n edrych arno fo rhedag i mewn o. Mae o'n jyst wedi ysgwydd i fewn i Simpson, pa mae croesiad yn dod. Mae'n rhaid yr ysgwydd i fewn i Simpson, a wedyn mae o'n gwybod, mae o'n flaen o, a mae o'n jyst pasio i fewn. Ys ti weld, mae'n dod o'r ochr dall eto, mae'n dod o'i gefno, ond edrych am mae'n neud, ysgwydd na i fewn, just i fo gael y foli i fewn. A fel i gol arall, pêl gampus gan Wall, ond symudiad Newell yn de, Sean. Ie, symudiad Newell, ond eto, fi wedi mwynhau gwylio Wall, fi credu mae fe'n un o chyweiriau sydd wedi syrenu yn ystod y gêm, a y safon o'i groesiadau fe, popeth yn berffaith, a Newell yn neud beth mae Newell yn neud, rhediad da ac yn benni ddi, a neud i edrych mor hawdd fyd. A dim wonder ball. O, mae Newell mewn eto fa Abodaki yn cam sefyll. Ie, ond fel oedd i dad o yn gwneud. Mae tad Sean Meredith yma heddiw efo mab Sean Meredith ac fel mab, fel tad, a dyna di Newell de. Im cwestiwn, debyg iddo fo, rhedag iddo fo, cerdded iddo fo, siarad iddo fo, a sgorio iddo fo. Oedd John yn rhwydo fatha y Sean? Na. Cefnwr oedd yr hyn fwy, mae'n debyg. Arsan. A mae'n licio Pêl-droed. Dwlu ar y Pêl-droed, dwlu ar unrhyw fath o chwaraeon, a dyma fe. Dyna ni, yn newyddiadurwr. Ac fe bydde fo'n sgwennu am y gêm yma dybed. Stori newyddion y pennawd ydy diffyg disgyblaeth Rob Hughes a 2 gol gan Newell. A bêl gan Wall. Wall at Abodaki. Wall yn dal i fynd. Abodaki at Wall. Wel, does ddim cywilydd y meddformiad Mynydd y Fflint, mae hynny'n sicr, ond mae'r gagendor wedi bod yn goramlwg. Mae yna gol di bod lawr yn y mep, Sam Jones, di'r rhoi'r met ar y blaen erbyn bai Colwyn, felly mae'n dal i edrych
fel mae'r prif dimes yn mynd i fod ar ôl gynderfynol. Wall, ydy yn mynd i garoni perfformiad campus efo gol. Nadi, Edwards, chydig bach o gamddealltwriaeth fan'na. Ie, gwybod beth oedd Eiron yn trial wneud. Jyst chwarae'r 1-2 gyda Wall. Oedd hi ar y wal fel petai. Yn cweit yr un donfedd fan'na. A sôn am y Met, maen nhw wedi cyrraedd ar ôl gynderfynol ddwywaith. 2 dymor. Tymor 18-19 ac 19-20, ond yn erioed i cyrraedd y rownd derfynol. Sa hwnna'n gamp, sa Cwpan Cymru ffeinal. Ond ti wedi deud y posibilrwydd o'r 4 y 4 ucha yn uwch Cymru yn medru cyrraedd y rownd gynderfynol. Smith, hyfryd Newell, oedd hi'n waith bach da gan Smith fan'na. Ond yn ôl i'r Met, fi'n credu hwnna yw'r un peth sydd ddim wedi digwydd yn Cwpan Cymru, hynny yw. Y ffaith bod nhw wedi cyrraedd Euro. Fi'n siŵr bod nhw'n ennill Cwpan y gynghrair. Neud yn dda yn y gynghrair hefyd, i feddwl benni yn y 6 ucha ag ati. Ond Cwpan Cymru, hwnna yw'r un peth sydd falle ddim wedi bod ar y rhestr. Ond y dacl fach hyll fan'na, Carden Felen, sy'n cael ei roi i'r eilydd Andy Brown, ond mi ath mewn yn go gas fan'na, o'n i'n meddwl, ar Kieran Smith. Ond Melen mae'n ei gael. Ie, mae'r... mae hwnna'n dacl, bydd ei ddeud, llawn. Lle ti'n mynd ar bêl ar dyn, ond ti'n neud siŵr bod chdi yn brifo. Oedd o'n trio brifo Kieran Smith, nath o ddim. Burke, at Abadaki. Abadaki mewn i'r cwrt Arsanon i gadael i ar alwad Eiron Edwards. Burke, Edwards. Maen nhw bron a chwarae hon mewn i'r gol. A mae'r mantes o 1-1 yn cael ei amlygu. 10 munud o'r gêm yn weddill. Ac fe alle bethau fynd ar chwal i Mynydd y Fflint nawr. Abadaki at y posti pethau gormod ar honna. Arsan eto. Ac o bosib mae dyna cic ola Naim Arsan. Mae yna ryw eilyddio yn cael ei baratoi. Nawr te, dyma chi Keelan Ellis Williams. A brawd Keelan ydy Nico Williams, chwaraewr rhyngwladol Cymru. A mae o'n dod blaen. Ac yn gadael hefyd, mae Naim Arsan i gol o agorodd y sgorio. Ac Abadaki hefyd yn gadael. Ac yn dod ymlaen, mae Ryan Rodgers. Dau chwaraewr wedi cael gêm bach dda. Do ta, o'n i weld Marsan wedi bod yn ddylanwadol iawn, bob tro oedd o'n cael y bêl. Ia, dwi ddim wedi weld o fel asgellwr o blaen, dwi wedi weld o fel cefn asgellwr neu amddiffynwr ar y chwydd sy'n licio mynd yn ei flaen y cynnig, ond heddiw'r gol gyntaf. Ac y cyfleoedd mae wedi cael ar ôl hynny i ddeud y gwir chdi. Burke. Edwards. Wall. At Williams. Da ni wedi gweld siarp y corff yna. Yn do. Ac yn glynu at Sialc yr asgell na'n unio fel mae brawd o'n gwneud. Solomon Davies. Ac byddai colli o 2 i ddim yn erbyn tîm sy'n drydydd yn uwch Cymru ddim yn gwylydd o gwbl. Ond da chi ryw deimlo bod yna ragor o goliau fan hyn i'r Bala gawn ni weld. Rodgers. Ia, ti'n hollol iawn os dyn nhw isio nhw di peth dyn ni. Ia. Ti'n gwybod, maen nhw drwad, ella'r troed yn ôl. Ond dwi'n siŵr mae Newell yn chwilio am Iatric. Ia, mae Case yn cael ei droseddu yn y gornel. Rodgers yn ymuno ac yn gyd i ymddangosiad cyntaf dros y Bala ym mis Medi. A hynny ar ôl bod y Mar Grealon yn ddi-glwb yn ddigon o argraff i gael ei arwyddo. A chi, hat-trick yn ei feddwl o, dwi'n siŵr.
Castle. Newell. Oedd Williams di mynd ar rithyr. Dyma ymddangosiad cynta. Williams gyda llaw. Mae'n unrhyw gystadleuaeth dros y Bala. Mae wedi bod ar y fainc deir gwaith. Oedd ddim wedi gadael y fainc, dwi'n meddwl. Na, ond dwi'n iawn gath o'i ryddhau gan Burnley i ddod i fan hyn. Yn siŵr gath o'i ryddhau gan Burnley. Yn siŵr mae wedi... Dwi'n bwys o dan gytundeb yma na ddeud hynny, ond sicr oedd o yn Burnley. Y Bêl tuag at Rodgers yr eilydd. Ia, sa chi'n cael quiz brawd pwy di hwn? Sa'n hawn. Mi bysau. Sa Sean dal gael o'n anghywir. 20 oed ydi o. Angen gema yn erbyn dynion. Ti'n chwarae, ti ma ieuenctid trwy'r amser, wwan di'r amser. Ti'n eisiau gael dy golli. A da chi yn iawn, Malcolm gyda llaw. Yn edrych ar yr gwybodaeth. Muno yn mis Ionawr. Hwn ydi ymddangosiad cyntaf, ond ie, o Bala, o Burnley, doth o'r Bala. A hynny ar ôl cael ei ryddhau gan Burnley yn yr haf. So ddim, cam sefyll. Nawr te, mae Rodgers yn mynd, mae Williams yn aros. O, ddyle fod i cyrraedd honna. Falle fysa'i frawd wedi gwneud, ond un arall ar y postyn cefna, Malcolm. O'n i'n gwybod bod chdi'n mynd i ddeud yna am Nico sa Nico di gyrraedd o. O'n i'n gwybod cyn i chdi ddeud o, ond na, nedi'r campus. Sa fod i medru cymryd y pwer ar wrth y croesiad yna, oherwydd oedd yn rhaid iddo. Ia, mynd ar draws y gol, ond jyst yn rhoi'r blat iddo fo. Jyst yn rhoi'r blat. I Keelan, Williams. Oedd ddim rhaid fo gymaint. Ti'n all beth i fod o siop, ti'n rhaid chdi gymaint o pwer pan ti'n mewn gymaint o le, mynd lawr yr asgell, codi dy ben, ti'n gweld o'r postyn pella, jyst pasiau. Pasiau iddo fo. Ac ar hyfer iawn, ar ôl cyfnod o chwarae tanllyd gan Hayes, ar ôl chwarae'r hyd tanllyd gan Rob Hughes, a pethau di tawelu. Mae'r Bala di edrych yn hollol gyfforddus, a mater ydi nawr, a fydd y dair yn toi'n beder neu fwy. Y Bêl gan Burke. Wall. Williams, Newell, mewn lle tyn. Da iawn gan Wall. Burke. Cyfle arall yn hoeddi mewn, chwilio am Newell. Williams. Burke. Solomon Davies yn galw amdani hi. Mynd i hi yn cael ei gael awr. Cic gornel. Mae'n un ffordd ac un ffordd yn unig nawr yn dydi. A mae George Newell yn mynd i adael y maes. Ac hwn di cael gêm dda. Hei. Sa nhw wedi gadw o... Wel, ella neitho ddim gwahaniaeth i fi wneud y penderfyniad sy'n yn y gêm, ond am ddwy gol. Just yr amseriad, yr ymroddiad, ac y ffordd mae o'n gorffan mor glinigol, gwych ganddo fo. Ie, a Malkin, Joe Malkin yn dod mlaen, cyn chwaraewr Ceiconna yn dod mlaen yn lle George Newell. A dal i aros i gymryd y gig gornel. Ac hefyd yn gadael chwaraewr campus, Luke Wall, ac am ymddangosiad cynta dros y Bala. Thomas Hughes, 17 mlwydd oed. Erioed i gwneud ymddangosiad i'r tîm cynta. Mae hynny newid heddiw. Aaron Edwards i gymryd y gic. Ar y teg i Danby. Am ddwrnod iddo fo, ni ddo beth a gofio. Am ychlysur dod ymlaen yna. Go iawn, Cwpan Cymru, 8 ola. Ac oedd... Maen nhw'n dweud bod plismyn dim byd eich yn ifanc. Sbia! Gwych. A mae'n cael cyffyrddiad bach cynnar. Da iawn. Hynny'n help iddo fo. Y cyffyrddiad cyntaf da fanna hefyd. Dal i afel ar y Bêl na.
Ie, da chi bron iawn yn gobeithio na fydd na amddiffynwr mawr hyll a blewog yn o'i falirio fo. Ffordd na ti'n dysgu, Nick. Ie. Munud a hanner o'r 90 yn weddill Burke. Ond fe ath o'n fi symwth, ond mae Wall di gadael ac na ddod i chwarae'n gampus yn dydi. Ddim cwestiwn. Wel, Malcs fydd yn dewis chreuwr y gêm wrth gwrs, ond i fi mae fe'n un o'r tri falle. Bydd yn dewis o pob beth mae rhywun rhoi mewn o'r rhan croesiadau yn wych. Ail hanner campus. Hanner awr cyntaf gêm, dim digon. Dim digon smarts. Arsan un hanner, Wall hanner arall. Dim cwestiwn. Ac y pwy sydd wedi mynd ymlaen a ennill y gêm. Hwn di seren y gêm, dwi'n meddwl. Seren air am ddod ar y cae yn 15 oed, yn 17 oed, sori. Jordan Davies, ddwy Cwpan ar y blaen, felly mae y Met ar y blaen, mae Cwpan ar y blaen, mae Bala ar y blaen, a mae'r Seintiau Newydd eisoes di cymryd y cam. Mae wedi bod yn bnawn pleserus iawn i'r Bala. Cyfle i roi cyfleon i'r bechgyn ifanc. A hynny ar ôl sicrhau y fuddugoliaeth ddisgwyliadwy. Pedwar munud sy'n cael ei ychwanegu. A dyna o dweud neu lle afswm. Hayes di mynd fi gynnar. Ac cam sefyll, a mae hynny wedi digwydd chydig bach yn rhy aml. Cyfle Malcolm Allen i ni gael dewis ser yn y gêm. Dim cwestiwn, mae ar y fainc erbyn hyn, ond George Newell ydy'r dyn, efo'i 2 gol. Just Sean yn deud rhywun peth ac yn edrych ar ei symudiadau fo, ei syniadau fo. Just di arwain y llinell flaen, ond mwy na'n byd, mae'n gwybod ei swydd fel ymwysodwr, sgorio, mae wedi gwneud 2. Rodgers yr eilydd. Dal i fynd, cael ei ergyd. Mae hwnna'n cael ei gwirra, mae Scons yn dod â hi. Hayes ar ei holi. A mae Kyle Harrison yn gysgod iddo fo. Ydy Hewitt sy'n cael cyfle i daflu hon yn hir, ydy mae o. Hayes ni gadael i. Brown ath amdani. Cic gol fyddi. Unwaith gath y gardyn goch. Oedden nhw 2 gol i ddim, oedden nhw'n iconfygyddiol i fi ddeud na hynna pan maen nhw wedi colli'r gêm. Fe dweud deud hynna am Rob Hughes, nath am helpu. A gath nhw fynydd go iawn wedi doedd ringo pan oedd i 2 gol i ddim. Unwaith nath y 2 i mewn oedd hi'n gêm drosod. Mynydd y Fflint yn gwir ystyr y gair. Dod i arfer i hyn. Bydd rhaid i roci bach ifanc yma. White, allan at Williams. A mae Williams a Rodgers y 2 eilydd i gael dipyn o'r bêl. Felly fel mae pethau'n sefyll, bod hi'n gynnar yn y 2 gêm arall. Bala, Seintiau Newydd, Cwpan, Met Caerdydd. Fydd yn y rownd gyn derfynol. Ond mae yna daith bell o'r pnawn yn y 2 gêm. Ond da ni'n gwybod pwy bydd 2 o'r tîmau. Mae gen i bob rheswm i wenu a chwerthu. Mae'r wythnos yma, wrth gwrs, go'n i wybod. Mae'n ddawr enwau allan o'r het a mi fydd ar rowndiau cyn derfynol mewn cyfnod prysur iawn o'r tymor rhwng 2 gêm enfawr Cymru. A fydd y gêm, wrth gwrs, yn fyw ar sgorio ar S4C. Burke. White. Williams eto.
Diolch yn swyl o gwbl. Bêl at Burke. Burke yn ergydio. Ia, lot o brofiad I Mynydd y Fflint o. Lle nhw licio bod un diwrnod efo'u breuddwydio nhw fel clwb. Ac maen nhw wedi chwarae ran yn y gêm yma. Maen nhw wedi dod. A dylen nhw fod yn falch iawn o'i perfformiad. Dwi'n meddwl bod y ddau yna ymlaen os di Hughes yn dod ymlaen. Ond ydych chi'n lun bendigedig yde. Bendigedig. Dwi'n ei frawd mawr o. Mae'n chwarae I ein fori. Llun hyfryd, hyfryd, hyfryd. O, werth y gêm. A dyna ni. Digwyddiad ola. Gêm gwpan fuodd ar un adeg yn gystadleuol. Ond yna, wrth i'r ddau reolwr gydnabod cyfraniad I gilydd. Ath y ffordd oedd ni wedi disgwyl iddi fynd. Goliau hanner cynta gan Arsan a Newell. Wedyn carden goch I Rob Hughes yn lladd unrhyw obaith gan yr ymwelwyr. Newell yn sgoriau ail o a thrydydd y Bala. Ac mae'r gêm yn gorffen yma efo'r Bala yn y rownd gynderfynol. Y Bala tair, Mynydd y Fflint, dim. Nick, diolch yn fawr iawn. Dyna ni felly tair I ddim, y sgôr terfynol. Pnawn bach cyfforddus yn y bôn i'r Bala. A fel hyn mae yn y gemau eraill, dwy gêm di gorffen. Y seintiau newydd a'r Bala drwodd. A dyna oedd y rownd derfynol llynedd. 6 I ddim yw'r seintiau adeg hynny. Llynedd. A wedyn ni, Cwpan ar y blaen. Met Caerdydd ar y blaen. Cwpan ym Mwcle, maen nhw'n ôl ar eu cae arferol, y glob. Ond ddim yn help ar hyn o bryd. A Met ar y blaen yn gynnar yn erbyn bai Colwyn Sam Jones sydd wedi cael y gol yn fyna. Dewch yn ei glywed gan y rhai sydd wedi sgorio fan hyn i'r Bala. Draw ni y Sioned Dafydd. Well, Naim, George, huge congratulations. You're through to the semi-finals. Naim, I'll come to you first. It was pretty comfortable out there for you guys this afternoon, do you reckon? Yeah, I wouldn't say too comfortable, to be honest. To be fair, give them credit. I thought they had a good side. Considering you look at the league that they're playing in, they're probably punching way above that, which obviously look at their individual lads. They've got good lads and lads that have played in this league as well, so happy with the win overall. How important was it to get that first goal relatively early on in this game? Yeah, well, that was what we spoke about before the game. Just if we can get that first goal, maybe it takes that little bit of momentum out of them and a bit of like sucker punch out of them. They've got to then go and score 2, which is obviously difficult coming here. So it was nice to start off early, yeah. George, 2 goals for you, 12 goals in all competitions now this season. Always good to get on the score sheet. Yeah, I mean, we didn't have many chances in the first half, but you could see we were threatening. Wally was putting some good balls in. And then managed to get my head on the first one and then the second one he's put another good ball in and I just did my job and got on the end of it. Yeah, I've got to ask you about Luke Wall. 3 assists, perfect assists for him. You know, how great is it to have him as a part of this team? Yeah, well, he's had a bit of a tough year because he's not been in that much, but he's shown what he can do today. So hopefully he can hit the ground running now and kick on. Guys, you're through to the semi-finals. Of course, you've had the disappointment of last year's Welsh Cup final. Are you determined to put that right this time around and go as far as you possibly can? Well, yeah, that's the aim. Obviously, we know the reward at the end of it as well, so hopefully this year we can just go that one better. Well, guys, we're all getting soaked out here, so I'll let you go in. But George, you are the player of the match, so I can give that to you. Congratulations. Cheers. Thanks, guys. Diolch, Sioned. Sioned yn meddwl yn gwallt i hwnna. Dwi'n mynd fan hyn. Ware teg I Sioned yn fod mor onest fan yna. Dewch i ni weld y drydedd gol. Fel oedd hi'n sôn, ni'n canmol George Newell. Wall hefyd, Luke Wall wedi cael pnawn i'w gofio. Just anorfod braidd erbyn y pwynt yma. Sean, ydych chi'n teimlo mewn mater o amser I fi? Neu o ddinas bod nhw'n cael y drydedd? Ie, I fi, Wall y ser yn y gêm, I fi, Cei Newell yn cael ei gyda 2 gol, ond mae wedi creu tair a oedd hon ar blat I Newell, jyst yn gwybod yn union lle yn union mae fe sy'n rhoi di. Mae'n gol o safon, mae'n croesiad o safon, a Newell yn neud beth mae'n neud. A ti'n gyfforddus o flaen gol, sut beth yw e fel ymwysodwr pan chi'n gyfforddus o flaen gol. Sgoriad yn digon o goliau yn y gynghrair yma, chwarae deg. Ond sut beth yw e fel chwaraewr gwybod bod rhywun fel Wall yno yn mynd I groesi roi'r bêl ar blat I chi? Fel ymwysodwr, os ti'n gwybod bod rhywun yn mynd I rhoi y bêl mewn, rhoi di mewn i'n gynnar hefyd, so ti'n gwybod bod y rhediad, os ti'n neud y rhediad, mae fe'n mynd I ffindio ti, mae'n mynd I siwc am ddwaniaeth. Ie, lle gredu. Ni yn mynd nôl at Sioned. Sori, Sioned. Dal allan yn y glaw gyda rheolwr Mynydd y Fflint.
Aidan, a tough afternoon against a top opposition. What are your initial thoughts after that one? Yeah, as you said, they're a very good side. They're very good at what they do. They're effective. They're a big, strong side, and you've got to give Colin credit for that. But I'm obviously bitterly disappointed, but super proud on the other hand, because the lads have given us everything, and I think if one of those chances had gone in, I think it could have been a little bit of a different game, and the red cards, it kills the game, doesn't it? Then it's over. But, I'm super proud of the lads. It's great to be a part of it today. The Welsh Cup still, and Bala have made us feel welcome. It's a great club, so I wish them all the best. Yeah, there's quite a lot to dissect. Is it fair to say that second Bala goal towards the end of the first half as well, that was quite a sucker punch for you guys? Yeah, it's a sucker punch. I think if you look at the first opportunity that we've got, we probably should have gone 1-0. It's inches. It's that fine line of being clinical in the final third, and obviously Bala was today. They were clinical in the final third, and that's what wins your games. Goals wins your games, and the second goal did take us out a little bit just before the half, but we've regrouped and changed the personnel around a little bit and got some legs in the middle, the sort of thing, and tried to play them at their game a little bit and go a little bit more direct and ask them questions. And as you can see, we should have scored and got the game with it at the post, and we've missed from a yard out. But that happens, and as I said, I won't let this define us, because we've still got a lot to play for. We've got 2 semi-finals, and we're doing well in the league, and and I won't let this define us. We've got hopefully a good end to the season now, and I'm proud of the boys. Yeah, that was my next question, Aidan. Despite the disappointment of today, looking ahead, you've got a really exciting couple of months ahead of you. Yeah, massive, and as I said, I won't let this define us. The lads, they won't either. I'll pick them up, and they'll pick themselves up. We'll regroup, we'll get back into training, and we'll go again. But as I said, we've got a league to go on and get promoted, and 2 cup semi-finals. So yeah, we've got a lot to look forward to, and obviously the lads will be bitterly disappointed now, but I'll pick them up and we go again and stick together. I didn't appreciate your time, Thank you dear. very much. Cheers. Thank you. Ie, diolch yn fawr iawn i Aidan Shannon gyda Sioned fan yna. Ie, diddorol, mae gymaint mwy dyn nhw'n chwarae am, fel o'n i'n gweud, dyn nhw ddim cymryd gormod o ergyd, y ffaith bod nhw wedi colli fan hyn pnawn yma. Gem eraill, mlaen, goliad i fe mewn yn y 2 gem arall yn y rownd gyn-derfynol. Mae'n 2 i ddim i Geic honna nawr, oddi cartre y mwcle. Mae'n 1-1 rhwng Met Caerdydd a Bai Colwyn. Diddorol, ni wedi sôn am y 4 ucha, falle bod y Bai Colwyn rhywbeth bach i ddweud am pwy bydd y 4 ola. Mae'r Bala yn y 4 ola, a Mynydd y Fflint allan o'r gystadleuaeth. Ddim wedi cymryd i cyfleoedd hefyd. Cyfleoedd yn bryn mewn gêm fel hyn, ta beth, Sean, ond gysyn nhw cwpl, ambell un le chi'n meddwl, dylen nhw wedi sgorio falle? Ie, o'n i'n meddwl bod Aidan Shannon yn siarad yn arbennig o dda. Rai cofio, mae'n newydd mynd lawr i 10-1 fan hyn. Hwn oedd y cyfle i ddod ei nôl i 2-1. Mae'n bwrw'r postyn. Mae'n neud popeth yma i gallter. Mae'n rhoi i'r hediad. Just yn anlwcus. Fi'n credu ti'n cael rhai diwrnodau fel chwaraewr, fel rheolwr, lle dwi ddim cweit yn mynd iddo ti. Just tu ôl hefyd, yn gwybod? Ie, a twyd, hon wedyn, o pawb meddwl bod hwnna'n hedfan mewn i'r maes parcio. Mae'n dod nôl mewn i'r chwarae. A scramble arall, a'r diwrnod arall, maen nhw sgorio'r gol na, mae'n gêm wahanol. Fel oedd Aidan yn gweud, gesyn nhw cyfle ar dechrau'r gêm gyda Rob Hughes a sgil arbennig yna. So, anlwcus, fi'n credu bod nhw wedi waren arbennig o dda, yn anffodus i colli y 2 gol i ddim. Ie, yn amlwg bod nhw'n siomedig, ond eto, pan fydden nhw'n deffro bore fori neu yn yr wythnos ysbrydoli, dwi'n ergyd enfawr colli yn efn tîm fel y Bala mewn sefyllfa fel hyn. Maen nhw'r drydedd haen, mae'n werth atgoffa pawb o hynny. Y clwb isa ar ôl yn y cwpan, maen nhw wedi cystadlu. Allen nhw gymryd tipyn o'r gêm yma. Wrth gwrs, ti'n edrych ar y garfan, ti'n edrych ar y 11 nath dechrau heddi i Mynydd y Fflint, a ti'n meddwl, mae tîm dad yn fan hyn, a fi'n synnu os na newn nhw herio Bangor, dwi'n meddwl sy'n ar frig y tabl ar hyn o bryd, yn wrth gwrs gemau wrth law gan Mynydd y Fflint, felly, fydden nhw'n edrych nôl ar y gêm a fel, gallwn ni wneud bach yn well, ond am ychlysur oedden nhw fel clwb a fel chwaraewyr. Yn union, tipyn mwy i ddod gan nhw. A'r Bala hefyd, dewch chi ni glywed gan ei reolwr llwyddiannus nhw, Colin Cayton gyda Sioned. Colin, congratulations, you're through to the semi-finals. What did you make of your team's performance today? Wasn't the best. Credit to them, they were physical. I thought an official on the day could have dealt with a lot of the challenges better. They got a little bit dangerous at times, but obviously the lads have come through it. I don't think we played the best that we can play, but it's not so much about the result today, it's about getting into the semi-final, which is good for everybody involved with the club. 3 goals, 3 assists for Luke Wall as well. How pleased are you with the attack today?
Yeah, we haven't been creating a lot, and there's not a lot of lads who've shown a lot of creativity this season, but Luke's come in and done really well. We tried him in a different position today, and he's provided good balls in. I think he created all of them, so it was good balls in, and obviously it gives you a great chance of scoring, and George just took a couple of good chances, as has Naeem as well. Looking ahead, Colin, through to the semi-finals, another great opportunity to test yourselves, another great opportunity for some silverware for Bala Town. Yeah, definitely. We got to the final last season and obviously won the League Cup last season, but it's going to be really tough. Obviously, everybody wants to miss TNS in the semi-final to try and get to the final, but it's good. It gives us another weekend of football instead of sitting about and training. So it's good for the lads, and you know, every one of them's done really well today. They're a really good team in a division that they shouldn't be in, and they're only going to keep coming up the league. So, like I said before the game, there's a lot of Welsh Premier players there, and they made it difficult for us. But the lads stood out and they're strong, and another clean sheet, which we look for. Colin, diolch yn fawr. Thanks very much. Diolch, Colin. Colin Caton, ddigon bodlon, mae fe yn y 4 ola mwy o Pêl-droed i ddod. Gewch chi weld y cyfan sydd wedi digwydd penwythnos yma. Nos Lun ar S4C. Byddwn ni'n gwybod yn union pwy sy'n y 4 ola erbyn hynny. A wedyn, ni'n mynd ôl i'r gynghrair dydd Sadwrn nesa. Y ddau ar y gwaelod, fel mae pethau yn sefyll. Ar un o bryd, Pontypridd yn cwrdd â Bai Colwyn. Honna yn gêm gynnar hefyd, yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Felly, ni bron yno, ni'n gwybod pwy yw'r 2 o'r 4 ola. Mae yn ddiddorol, chod, os rhywun yn mynd i stopio'r seintiau, neu jyst yn y gystadleuaeth yma, ond yn gyffredinol? Wel, fi wedi sy'r dechrau'r rhaglen, mae pawb yn mynd i trial esgoi, a Colin yn rhin farn hefyd, fel chi ddweud hynny. Pawb i esgoi y seintiau newydd, wrth gwrs, achos, fel o'n i'n gweud, maen nhw ar lefel gwahanol ar hyn o bryd, o ran Clwb Uwch Cymru. Proffesiynoldeb nhw hefyd oddi ar y can wych. Dyna ni, gawn ni weld. Wel, digon amser i ddod, mwy o Pêl-droed i ddod. Diolch am eich cwmni, mwy o rygbi byw yn hwyrach ar S4C hefyd, ond diolch am eich cwmni. Hwyl fawr.